Tänase saate on teieni toonud Laegas, videomängu ja nohiku kultuuri ülistav veebipood. Laekast võid leida ägedaid rõivaid ja muud uuse fännikaupa, mida kõlbab kanda nii pidulikul vastuvõtul kui ka kinkida vanaemale jõuludeks. Kasuta koodi LVL10, see on kood LVL10 ning saa iga ostu pealt 10% alla. Ning kui summa ületab 35 euro piiri, tasub saatmiskulud Laegas. Iga ostuga toetab ka level1.ee teksti, video ja muid projekte. Daamid ja poisturukud teie kõrvudesse ja silmadesse ja. On jõudnud teine tase, see on level või iganädalane podcast. Mina olen see minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Nagu ikka vä? Ja. Tere. Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tere. Te kuulete saadet numbriga ja vaatate 240. Ma olen siin esimest korda. Üldse? Ei, siin. Kogu saate ajalus? Siin stuudios. No selge. Kuidas tunne on? Kas sulle meeldib? Või on võõras? Ma võõrastan natukene. Ärge siis pahandage. Ei pahanda. Stenny creep nagu. Sa näed, see on tema töökoht. Ja, aga samas midagi ei ole muutunud. Kamin on jätkuvalt soe. Ja... Ekraanil. Okay, soe on vahe. Tõsi. See on tõsi vahe. Kas sa vahepeal nagu vahetad ka neid videoid? See on üks ja sama video kogu aeg. Tal oli see MP4 fail, ma nägin seda. On, see oli üks 8-tunnine YouTube video. See on kolmene. Siis ma ei viitsinud rohkem alla laadida. Lahja, väga lahja. Aga see on hea, kui sul on alati mälupulgalt võtta üks lõke, väike kamin. Mm-hmm. Selged pildid. Liigume kiirelt edasi kommentaaridesse. SoundCloud jäeti meile Froze Ice'i poolt üks YouTube video, mis oli Death Strandingu ja Super Mario nii-öelda kokku panemine, ehk siis väike paroodia. See oli igavam kui Death Stranding ise. Ma ütleks, et on par. Et nad, ma vaatasin, et enne saades seda me ei suutnud lõpuni vaadata. Ei mäng, Death pole ega. kas sa ütlesid ainuksi selle pärast, et sa tahad nagu kultuursamana näida, et sina saad aru sellest ja sinu jaoks on see nagu sõike, nagu Peela Tarri film, ei. Mis kestab 8 tundi. See kestis 3,5 tundi. Ei, tal on üks 8-tunnine ka. Ma mõtlesin praegu seda Torino hobust. Saatan Tango kestab 7,5 tundi. Ma mõtlesin, et see on videomängu podcast, mitte huumori podcast. Ei, see video oli tore. See mõttes see. Jossi seal tassis pakke ja tal oli mingi väike Mario oli seal beebine. Hästi kurb oli. See oli vist võetud sealt Yoshi's Islandist, seal tal on Baby Mario seljas, nii et... Ja seda on võrreldud tõesti rohkem kui ühe korra Death Strandinguga, sest seal ka Mario paneb nuttu. Jep. Rääkides Death Strandingus, siis õhtulehes selline kommentaar Death Strandingu kohta. 3 punkti on kasutaja. Mõttetu ülehaibitud jama, see mäng ei saa ligi lähedalegi meistriteostele nagu GTA 5, Red Dead Redemption 2, Assassin's Creed 4 Black Flag või Resident Evil 4? Black Flag. See on nagu see, see on nagu veider seal nimekirjas. Põhimõtteliselt kõige veidera mäng siin listis üldse. See on nagu nendest ülesannetest, et tõmba maha nimi, mis ei sobi loetella. Põhimõtteliselt, jah. Black Flag võib maha võtta. Isegi nüüd veel 4 nagu enam ta nagu ei pea ajale vastu. Ta on pigem nagu oma aja laps, siis Andri mõjutaja. Ja siis tegiks küsimus, et mida seal teeb Red Dead Redemption 2 ja siis jääb ainult GTA 5 ja siis on selge, et GTA 4 on parem kui Tetris. Viis oli nimekirjas, jah. Aga 4 nagu sobiks rohkem, jah, sest see on ka siuke aeglasem. Depressiivsem. Tumedates külmades toonides. Aga kõikides nendes mängudes saab tulistada vaata. Kui Jima hiljuti ütles ju, et Ameerika mängukriitiku tindavadki tema mängu uut mängus karmimalt, kuna seal ei saa tulistada. Et on harjunud shooteritega. Nii. Sa ei saa väita seda. Jah. Tuli üks klipp meelde. Jaa, treilerites on üks konkreetne seksioon, kus Sam, ehk siis Norman Reedus tegeles, kui hoiab käes tulirelva ja tulistab kedagi. Jaa, selle mõttes küll, aga see mäng ei ole shooter selle mõttes. See oli Kojima point, mis kuskil Itaalia kahekirjale ütles. See mäng ei ole shooter, see tuttu seda hinnatakse karmimalt. Ei osata hinnata õieti nii. Veider oleks kui Omniva või mis see teine oli, Tela kullerid ka relvadega ringi käiks. Oleks ikka või? Aga siis minul tekib küsimus, et miks näiteks Disco Elysiumi niivõrd kõrgelt hinnatakse?
ainult loed nagu , come on , mitte midagi muud mängu ei saa toimuda , ainult loed yeah. . sama hästi võiks öelda , et see on igav , peab lugema . aga kõik ütlevad no. , et see on maailma parim asi pärast . Inimestele , kellele ei meeldi lugeda , tõenäoliselt see on igav yeah. . nojah . ja see mäng ongi mõeldud , et sa loed . aga lugemisoskus on meil kõigil nagu enam-vähem säilunud . USA-s võid kahelda selles . jah , Eestis väga vist ei pea . meil on vist mingi 98% okay, või alla . enam-vähem ei pea kahtlema . mingi selline protsentuaalne suhe , mis on . aga mis meil kollektiivselt kogu maailmas on puudu , okei , võib-olla siis nagu moodsasse maailma , järele jõudnud maailmal , on tähelepanuvõime . sellega , ja seda see mäng nagu selles mõttes kohati nagu proovile panebki . kui minul seda takistust üldse ei tekkinud , et ma nüüd ei viitsi või ma ei jaksa , see tundub igav umbes niimoodi , aga ma saan nendest inimesest täiesti aru , et kui sa käid ühes punktis ära , sul on mingi 2 kilomeetrit läbi käidud , jõuad ühte punkti tagasi ja sulle öeldakse , et pead samasse punkti tagasi minema . ja siis sa mõtled , et see on korduv tegevus , ma ei viitsi enam või et sa ei pööra nagu keskkonnas toimuvale tähelepanu ainult sellepärast , et sa teed ühte konkreetset asja , mida ma näiteks harjunud turistusmängus tegema , lihtsalt turistama , siin on see , et sa ei pea kogu aeg sama teed kaudu minema , sa võid kuskil üle mägede minna , võid öelda BT-dega ja mingi muula laagrisse minna ja siis sildu ehitada , redeleid üles panna . muidu me läksime mängude peale üle Ragnariga Death Strandingust . julge keegi ei saanud aru , vahepeal muus eas . igatahes . aga see on hea üleminek , too . aga võib-olla poeti ka selles , et kas see mäng oli üle haibitud ? Death Stranding jaa . aga kelle poolt ? meie endi yeah. . seda ma rääkisin eelmine kord . no ja vot yeah. , no et Kojima ju tegelikult kunagi ei varjanud , mis mäng see on . ei , ta alguses ikka oli pikemalt juba niisugune no, pigem tal oli see , et ütles välja , mis see on , aga me ei pannud seda kuidagi kokku sellega , mis see gameplay siis tähendab . kui sa nägid seda esimest treilerit , kui sul need vaalad olid ja alasti Norman no, Reedus ja siis mis mäng see on , see on ju see mäng . aga järgmised treilerid kõik lihtsalt Norman Reedus kõnnib muusika taustal . ja see gameplay asi tuli kõvasti hiljem . nojah , seda küll , okei , see võib-olla see tuli alles siis , kui ta kuulutas välja kuupäeva , aga see oli mingi , mis oli sel aastal ju . ei või ? Ma ei mäletagi enam . samas Kojima ju need sotsiaalmeediakontod kogu aeg põhimõtteliselt päevast päeva pasandasid ka igast pilte ja asju , et jah , aga need on nagu nii mitte midagi ütlevad asjad . sa paned seal , ma ei tea mille . seda võib mingil määral lugeda haibiks . aa , no selles mõttes jah , mõtlesin , et ta ei rääkinud , et mis see on , aga ma mõtlen pigem haibi mõttes , et ta nagu ise promos seda no selles mõttes küll , muidugi haibiti üle , see on ju Kojima mäng . 5 kuud tagasi . minu meelest kogu selle mängu nii-öelda turunduskampaania alguses peale oli üles ehitatud sellele faktile , et me ei saaks aru , mis mänguga tegemist on , mis nagu žanr see saab olema . ja ta ütles ise ka korduvalt , et see on uus žanr . jah , et siis see on mingi ta nimetas siis seda žanri mingi Strandiks või mis Strand Game oli see põhimõtteliselt . mis ta nagu kas just on uus žanr ? pigem ei . kui mina natuke disko 80-ndatel oli juba see Postiljoni nimi et kui mina natuke Disco Elysiumi treileritega kokku puutusin , siis või nagu nende valmistamisega , siis seal just põhitingimuste tehes oli see , et inimesed ei saaks aru , et see mängu žanr on kõnni ja loe tekste . jaa . issand jumal , mis helid need on . mis toimub ? see on nagu see on nagu pühene . keegi tähistab meie tähtpäeva väga hoolikalt . oi plinn , see on päris hea . Tulles tagasi Death Strandingu juurde , siis see nii-öelda sinu punkt see , et sa saad edasi-tagasi käies variatsiooni tekitada sellega , et sa võtad seal mingeid muid marsruute ja ja võitled BT-dega ja siis mõtlesin , et muud marsruudid võib olla , aga kui need marsruudid just viivadki sind nende BT-de juurde , siis nagu paljastub selle mängu kõige nõrgem aspekt , mis on siis nii-öelda see päris videomängu osa , ehk siis igasugune võitlus või hiilimine , see on nagu niivõrd tüütu . no sõltub , kuidas seda jälle mängida , et kui no sul ei ole väga palju neid valikuid no, , kuidas mängida . Näiteks see , et kui sul on mootorrattas , siis sa võid lihtsalt läbi kihutada sealt , midagi ei juhtu sinuga . mind hakkasid need biitid jälitama , ma näen , kuidas need suured jalajäljed jälitavad mind , sõitsin lihtsalt mööda neist . Kui ma jala lähen , siis ma kas hiilin või kui mul on need veregranaadid , siis ma lihtsalt vaatasin , võingi kulutada 5 granaati ära , kui nad 5 biitid pihta neile saanud , siis see hetk saab läbi ja ma võin ühe koha peal olla .
kaovad ära , ma ei pea sellest piirkonnast välja saama , et see läbi saaks . enne mulle tundus see , et on meelega tehtud Karibial mingi piirkond , kus sa välja astud üle piiri , läheb taevas selgeks , kõik on korras . aga siis ma kasutasin 5 granaati ära , nad kadusid lihtsalt lampi ära . ehk siis tegelikult mingi variatsioon seal on , aga tegelikult sa pead ise nagu tähele panema , rakendades erinevaid nii-öelda gameplay elemente , mida mäng pakub . see ei ole nagu eriti huvitav variatsioon sel juhul . see on ka subjektiivne muidugi , täiesti . Nii palju , kui mina sellest mängust olen kuulnud , ma ise ei ole seda kordagi mänginud , on see , et ei , aitäh . Ma ütleks selle peale , et seda mängu on palju igavam vaadata , kui ise mängida . no see on päris mitme mängu puhul nii . samas nagu Disco Elysiumi puhul nagu kuidagi ma ei tea , ma tõmban sealt mingeid paralleele praegu . Disco Elysiumi ette ka väga igav vaadata , mul käis vend hiljuti külas ja vaatas , kuidas ma mängisin seda ja siis ta ütles mingi , et ma ei jõua lugeda seda kõike , et vaat- , mängi midagi muud siis ma näitasin talle Death Strandingut , kus ma veetsin pool tundi menüüdes ja seal puhkeruumis , sest ma ei viitsi , vaata midagi muud . mängime Call of Duty't . seal on vähe shooter'id . jah , see on shooter , millest kriitikud aru saavad , vaata , et tahaks pähe lasta kedagi . täpselt . et jah , ei , mina kiidan , mul on 20 tundi mängitud . sa oled fucking tutorial maailmas olnud . sa oled 20 tundi tutorial maailmas olnud . aga seal on asju , mida teha , ma ei taha ära minna . sa pole näinud kuradi nagu 80% mängus , sa oled mingi kuradi baasmehaanikatega . see on nagu mingi pinnakraapimine . aga seal on asju , mida teha veel . ja juba talle meeldib . kas ma saan pärast sealt nagu hiljem tagasi tulla samasse kohta ka või ? ei . no vot . mulle tegelikult mäng . ei oota , never mind , saad , jaa , jaa . nii et sa , neid samu asju teha , mis seal pooleli jäid või ? tõenäoliselt . no vot , aga hiljem on see kuidagi tundub nagu teoorias nagu igavam , neid asju teha , sest siis ma olen juba võimsam tegelane , olen harjunud mingi teise ülesannetega . kas see mäng üldse väärib nii palju rääkimist sellest ? jah , absoluutselt . see on nii teistsugune , nii lahe , aga see teistsugusus ei väljendu selles , et ta teeks midagi erakordset teistsugust , issand jumal , see on uus žanr maailmas , ei . ta lihtsalt paneb need elemendid kokku kuidagi nii veidralt . et vahelduseks on tunne , et me ei tea , mida mängult oodata . või siis ma ei tea , kuidas ma kõiki asju kohe tegema pean , et sul ei ole sellist lihas mälusõrmedes , ma vajutan siia ja tulistan ja ma vajutan shift'i ja jooksen ja kõik sellised asjad . selles mõttes ma vaidleks vastu minu meelest , kui sa nagu noh , kui sa teed selle baasleveli ära , siis põhimõtteliselt sa saad aru , mida sa tegema pead , ega see on nagu , seal tuleb mehaanikaid juurde , aga need lihtsalt stack ivad sinna praeguste teadmiste peale , see , et no sa saad nagu nende baasteadmistega sa saad mängu läbida . aga sa , noh , sa ei saa mind süüdistada selles , et ma istun selles tutoriali alas , sest seal on tegevusi , mida teha , seal on ülesanded , mida täita ja ma tahan need ära teha , sest mäng pakub seda . see on haigus , see on haigus . no see on nii , nagu Witcher 3 mängisin , et ma olin esimestes kaartides . see , kuidas sina Witcher 3 mängisid , see on haigus . see on nagu siiralt , noh , sa peaks nagu mingi diagnoosi omale saama sellega . sõltlane . mul ei olnud tere , mina mängin kodus Witcher 3 . oota , mis aasta see oli , 2000 ? kas te saaksite mulle ma olin toona töötu , nii et ma sain selle endale lubada . mis asi olid ? ma olin toona töötu , nii et ma sain endale lubada . selle asemel , et tööd otsida , sa mängisid Witcher 3 . ma olin ka see suvi töötu , mängisin Witcher 3 , aga ma ei mänginud seda nii , nagu sina tegid . aga samas mina tegin Witcher 3-ga tegelikult mingi pooleaastase pausi . ma olin seda nii pikalt mänginud , et ma tegin ühel hetkel lihtsalt pool aastat ei mänginud seda , ma võtsin teised mängud ette ja siis lõpetasin ennast mängu ära . tervist , mina olen Ragnar , mina ei ole pool aastat Witcher 3 mänginud . Hashtag julgus . et mitte olla üdini negatiivne , siis palusin Ragnaril meelde tuletada , et ma mainiksin kahte asja , mis mul Death Strandingus väga meeldisid . Üheks neist oli see võimalus kaardile enda marsruuti joonistada . ehk siis sa saad nupuga niimoodi jupikaupa märkida , et sa ei pea ainult ühte sirget joont tõmbama , vaid sinna kuradi maastiku peale , ma ei tea , ringe ka joonistada , noh , niisuguseid nurgelisi ringe . ja ühel hetkel see mehaanika on isegi noh , ühesõnaga mäng nõuab sult seda või no otseselt ei nõua , aga see on nagu väga-väga-väga nii-öelda tungivalt soovitav , et ei kuule , et see tuleks nüüd kasuks , kui sa seda kasutaksid , seda konkreetset mehaanikat , see on hästi äge . ja teise asja ma unustasin ära praegu . see on juba. ju siis oli nii hea . kusjuures selle kaardiga on ka see , et kaarti saab peaaegu vaadata 3D-s ka , et ta näitab sulle reaalseid kõrguseid , muidu ülejäänud vaatad , sa ei saa kõrgustest tihtipeale aru . siis pool 3D-s sa kuidagi külje pealt näed , et mis see tegelikult kõrgused on . no enam-vähem saad , kui sa kaarti oskad lugeda . nojah , see ei ole nagu päris topograafiline kaart ka muidugi .
on veits kokku tõmmatud . aga lahe on see , kui sa oled see ei olegi üks-ühele Ameerikaga või ? sa mängid seda väga pikalt . see on mis iganes see väljend on , photogrammetry või mis iganes , see nii , selge . okei . see on mingi termin videomängudes , kus pildistatakse üles vaata keskkondi , siis fotorealistlikud ja. See on termin videomängudes . Aga mis veel teise andmega kohta , kogu see like'ide süsteem on tegelikult päris tuus . Ma nägin nagu , meelega nägin vaeva , mõtlesin , mis juhtub siis , keegi oli silla pooleli jätnud ja seal oli mingi 1000 metalli vaja , siis ma lihtsalt käisin kogu aeg ühe torni vahet ja tõin kõik oma metallid ära , ja siis keegi lõpetas selle , sain hästi palju like'e sealt ja keegi nagu põhimõtteliselt nagu kaudselt tänas mind selle eest , et ma lõpetasin silla ära , millega tema alustas , kõik saavad seda nüüd kasutada mm-hmm. . muidugi ta oli debiil , ta mängis silla väga mingi suvalisse kohta , mis on selles mõttes natukene nagu vähendas selle asja kogu väärtust , aga iseenesest ma tegin uue silla sinna juurde , parandas seda olukorda . küsimus , et mis sina siis oled , kui sina selle silla lõpetasid ? kolm lolli ehitavad ühes kohas silda . kõlab nagu see kilplaste muinasjutt . aga see on ka see , et sa ei saa teiste asju nagu lammutada . minu arust ei saa ju . aga miks sa lõpetasid selle ? sul on ju see , iga kord on see dismantle variant olemas . minu arust ta näitab iga kord seda enda ehitatud asja kohta . ei , absoluutselt kõige kohta . okei. No siis ma põhimõtteliselt hakkan lammutama kõikide inimeste asju , ma saan koguda endale vahendeid sellega . ma ei tea , mida sa saad sellest väga palju . no mingit metalli ja mingit paska , sa saad seda fabrikatsiooni , seda süsteemi kasutada . Võib-olla . mis on päris okei okay. . ja , jah . ta üldse loob niisuguse nagu pigem positiivse nagu mänguelamus kogemuse , et sul ei ole nagu , ta ei karista sind selle eest , et kui sa midagi halvasti teed . jah , aga ta nagu kiidab sind selle eest , kui sa teed midagi hästi  mida mäng ise ei kiida , teised mängijad kiidavad mm-hmm. . kuigi mäng ise ka teeb , sest ma vaatasin , mul on mingi 5000 like'i tulnud lihtsalt NPC-delt . jaa , sa saad ju automaatselt ka mingeid asju teha . pluss BB like ib ka sind ju mm-hmm. . kas ühel hetkel saab BB-le anda nime või ? Ei . okei , siis ma olen teiste inimeste gameplay'des vaadanud , et kui nad rahustavad BB-d , siis tal on hoopis teine nimi . sina ei saa anda seda . sina isiklikult ei saa anda seda . BB-ga juhtub midagi või ? ei . Nad ütlesid küll , et selle ära nagu attach'i tema külge , aga mul on juba nii palju tundeid tekkinud , et on nii tore . sul on vist naist vaja . see on , Ragnar , see on beebi . mul on beebi . see on haiglane . ei , see on , no elus olend siiski , ta on elus olend siiski . ei ole , ta , see on videomäng . aga osta , osta endale see Collector's Edition , sa saad selle beebi endale kaasa . siis saad seda , mis 400 , paar või siis leia endale naine , saage lapsi , siis pane see laps purki . ja mine rändama mine Iisraelile rändama . ma arvan , et cosplayer tuleb küll varsti , kus mingid isad võtavad oma lapsed kaasa , panevad sinna kuskile asja sisse ja kõnnivad mööda Iisraeli loodust ja tassivad mingeid asju . see on haige . naine helistab , et kuidas puhkus läheb , hästi , laps karjub seda . see on sihuke , see on sihuke summutatud nutt , vaata , see on lihtsalt kuskil purgis mingi vedeliku sees . sa võtad kätte siin rahunema . ma ei tea , kas nagu naerda või nutta , aga selles mõttes , et nagu veits natuke mõlemat . sest mängus tehakse mõlemat , tegelikult naerimist pole kordagi olnud vist . kõik nutavad seal pigem . ja seal on hästi palju nutmist . väga suvalistel momentidel ka tihtipeale . Iga kord , kui Sam uue internetiühenduse käivitab , siis , siis tulevad pisarad . aga tegelikult see, see Timefall tekitab ka pisaraid ju , õigus ju , sa alguses räägid sellest . kõik tekitab pisaraid , Death Strandingu puhul . jah , eriti , eriti Death Strandingu puhul . okei , selles mõttes see on kuidagi väga mõru selle mängu osas . ei no selles mõttes , et ma leidsin seal piisavalt positiivseid elamusi ka , ma naersin mõnes kohas nagu lollakas , sellepärast et see kohati läheb nii debiilseks , see lugu . aga samas nagu see lõpuosa oli jälle selline , selline veits sihuke , sihuke tagasihoidlik puuks . ehk siis mingi lõpubossi võitlus on mingi videos lihtsalt või ? Ei no lihtsalt , lihtsalt nagu see lugu ise , see on lihtsalt sihuke lamp . aga kas on nagu oodata järge ? ei no kui sa tahad , sa võid muidugi teha sellele järje . aga nagu lugu jäi lahti või ei jäänud lahti ? Tõlgendamise küsimus , I guess . nagu see mäng ise , jah ? jah . Nojah . oota . mina ikka ei kavatse mängida seda . praegu alles jõudis kohale , et Ragnar on 20 tundi mänginud ikka tutorial levelis . jaa , ta on jätkuvalt tutorial levelis
mis ma teha saan, kui tal on need, kõrvatagused on märjad. Tüübid erindus nendes punktides annab mulle kogu aeg neid standardmissioone juurde. Ära võta neid vastu. Sa ei pea. Ma tahan, ma saan laike sealt. Inimesed sõltuvad minust, ma tahan ära viia. Ragnar, tead, kes veel on laikides sõltuvuses või? No. Muulad. Jaa. Jaa. Sinus saab varsti muul, kui sa niimoodi jätkad. Influencerid ka. Kus üldiselt muulad, alguses ma põdesin, et ma pean kartma neid. Aga sa lähed nende jõuda, annad kõigile lihtsalt mulli. Kas rusikatega, siis kui ta kaitseb ennast, siis on lihtsalt lähtu selja taha ja paned selle nööri tal ümber. Mm. Et see nöör on kõige võimsam relv vist üldse selles mängus mul on tunne. No see on nii tüütu, või noh, see on nagu niivõrd banaalne see kuradi võitlussüsteem, lihtsalt toksi ühte nuppa. Jah, põhimõtteliselt küll. See hiilimine, ma hiilisin selle ühte muula laagrisse ja siis see oligi põhimõtteliselt mingid metallplaadid, noh, kuuled enda jala neid hääli. See, kes seljaga see siis absoluutselt ei kuule lihtsalt, siis ongi, saad nagu rahulikult see niimoodi tiirutada ringi vend, mitte midagi ei tee. Ja siis, kui sa nagu mingi põhimõtteliselt hakkab pikali kukuma, siis ta alles kuuleb sind. No jah, ta ei ole Metal Gear stiilist stealth-mäng, see on nagu ilmselge selles suhtes. Aga noh, beat-idega võitlus on alati väga lahedab midagi. Need mul alati meeldivad. Ei tea, ei meeldi. See on nagu kõige vähem meeldivam osa minu mõnest selle mängu juures. Aga need on selles mõttes nii lihtsalt tihti peale, et ma meelega nagu... Sa oled baas fucking levelis, kao nahku seal. Sul ei ole võimalik nagu kritiseerida, et oo, see on nagu niivõrd hea või halb, nagu kui sa oled fucking tutorialis. Ei, küll ma lähe, seal on mingi... küll ma lähe. On mulle veel 100 tundi aega. 15 seda orderit on veel teha vist või? Kui need vahepeal muidugi juurde anna mulle. Püha taeva. Kui sa võib tekida see olukord, et need seda annavadki konstantselt mulle juurde, et mida kauem seal olen, seda rohkem nad annab mulle lihtsalt, vahet pole. No näe, et sa sõltuvuses. Ma ei tea, kas seal tekib seda momenti esimeses tutorial alas, kus ma olen kõik ära teinud, et enam rohkem ei anta juba. Ma loodan, ma tahaks loota. Ma sügavad tegelikult, et sa saab mina teemus. Tahaks loota, et need ei saa otsa. Sulle jäängi tegema. Siiralt nagu. Yeah. Sul on Ragnar, kes mängib Death Strandingut 200 tundi ja siis on nagu, sul on fucking kõrvad ikka veel märjad. Jah, jah. Ei, see on sõlmetest Tahaks teada, kas see on nii või mitte? No, no tee proovi. Saa teada. Sest ühe rääkki ma nägin küll, kui sa olid ühes kohas mitu korda käinud, sa hakkasid andma nagu standard missioone, mis sa lihtsalt toom mulle metalli juurde. Ja see oli toom mulle, mis iganes see resin, mingi rosinad, saad kasutada seal. No see on tükk aega ära, kui sa tegad teha, siis mingi, aah, need on fabrikeerimise jaoks mõeldud. Fucking rosinad. Okay. Aga see kõlab juba nagu veid sõike, jah, mängi. Libe tee, mida mööda minna. Aga kui see oli, jah, isegi vahe pole, siis on tutorial ala, kuna piitidega võitlus välja, et see esimene võitlus, mis pidigi vist lõpema nii, mis üldse mängus oli. Ma isegi mäleta, see on nii ammu. Ja, kuna see oli nii lihtne, siis ma... Ma ei veetnud seal 20 tundi. No, ma meele käin neile vahele, et näha, mis nagu juhtub. Välja. Ja see lahing on tegelikult päris tuus, mis seda sünnib. Et mingi tohutu, mingi, mis iganes, mingi hübriidne vaal, kellel on mingi kombitsed otsas kuskil jälitub sind läbi selle... musta vedeliku, mis kogu aeg neelab seda keskkond alla, see oli päris äge. Oota, saaksid temaga võitlema? Jah. Mulle granaadid olid olemas ju. Aga kui need granaadid on beatid jaoks mõeldud, et see kolli jaoks vist need ei kehti otsas, et... Kõigil on praegu nagu, mida sa räägid? Ma ei tea, vaata. Ma ei ole edasi läinud. Et kas nende kollid jaoks on siis eraldi granaadid või need beati granaadid kehtivad ka neile? Millist kuradi musta vaala sa mõtled, sest see, kes alguses tuleb täitsa pärast... mängu alguses, sul ei ole granaate, kuidas ei, sa... me räägi alguses, see on sama must vaala, tuleb hiljem ka no jah, kus tuleb vaale, meil on meelega vaale aga ja saad võidada sul ei pruugi ka siis granaate olla ma varusin endale varud endale vere ja sita ei, sul ei ole isegi võimalust neid kuradi verd ja seda veel saada, kui sa saad temaga juba uuesti kohtuda, nii et Nüüd ma olen nii segaduses. Ragnar, palun mine ära sealt, siis me saame nagu korralikult rääkida sellest mängust. Okay. Mina võiks nüüd, et Ragnar ära, palun mine sealt ära. Ma teen. Mina usun sinusse. Sa saad seal mängida seda mängu lõpuni. Ma väga ei viitsi enam sellepärast, et ma kaotasin mootoratta ära. see esimese... jala, esimene mootoratta, see. Ma ei pannud seda graaži ära, sest... ma ei teanud selle hetkel, et see tuleb panna hoonesse, kus on graaž ja sinna graaži viia. Ma lihtsalt panin selle samakordi lataka peale, kus sa alla sõidad. Okei, sellest piisab. Siis ma sõitsin sinna windfarmi ja läksin selle mootorrattaga. Läksin kõik beatid alas läbi, beatid ümber karjusid. Pärast me enam üles ei saanud muidugi, sest see on liiga järsk. Siis ma lihtsin selle sinna lihtsalt. Meidugi teha polnud. Ja pärast tuli välja, et kui sa võid
redelid panna seinte peale põhimõtteliselt, nagu sinna kaljude peale, saad mootorrattaga redeliga üles sõita, kui tahad. Sa oled seda palju rohkem mänginud, kui mina isegi no, teadsin. Aga sellepärast ma omandan mingisuguseid mingid teisi arusaamise sellest mängust, kui need, kes ära kiirustavad. Isegi netis on artiklid ka, kuidas hästi kiiresti esimest 200 osa läbi teha. Kuidas te, nagu, kuidas sa omandad teisi baasteadmisi, kui Allan ütles, et ta teab täpselt sama asja? No ma mängin veel 20. See on see, kui sa loed sama raamatut läbi 8 korda, kes sa siis nagu... Ma avastasin tegelikult selle puhtalt sellepärast, et ma mõtlesin, et kui ma mootorrataga jõkke sõidan, et siis ilmselt ma ei saa sealt välja. Siis ma ehitasin endale redelitest tee ja siis ma sõitsin lihtsalt üle. Ja siis oli see, et üks mägi oli, kus mul oli vaja üles sõita ja see oli samamoodi, panin redelit sinna, sõitsin üles. See raamatu analoog toimib nii, et sa loed nagu esimest 2 peatükki ainult. Mitu korda läbi. Ja siis mõtled, et lõpus sa loed seda nii palju, et sa hakkad saab mingid uid asju ette kujutama omale, mis seal tegelikult ei ole. Ei, see on tõesti hea analoog sellepärast, et see ongi nagu hea raamat, et iga üks mõisab seda kohati teismoodi ja mängib seda teismoodi. See raamat, hea raamatik on samamoodi, üks loeb läbi ja ütleb, et on igal teine läbi ja ütleb, et mis see teos. Kus see hea raamat on, kui keegi loeb läbi ja siis ütleb, et see on igav, siis ta ei ole hea raamat? No see on ühe inimese arvamus. Teine ütleb, et see on meisse teos. Sa räägid juba nagu EKRE poliitik. Ei, lähme edasi. Nagu hea raamat on see, kui kõik... See on alati hea raamat, kui nimelt olnud, et kui sa tuletame meelde, kas või need koostuku kirjanduse raamat... Piibli. See ei olnud koostuku kirjanduses. Tuletame meelde piibli. Mis koolis sina käisid? Kristlikus. Sa pidid piiblit lugema seal? No, kristlikus koolis peab piiblit lugema. Nagu läbi, jah? Ei, 2 esimest peatükki. Ainult vana testament. Kas keegi teist on teaselt lugenud kui piiblit? Ei. Mis asja, me oleme kuriti mängurid. Lugenud seal, ma ei pea silmas läbi lugemist, aga siit reaalselt kätte võtnud ja mingit osi nagu lugenud. Ma ei hakka ütlema, mis ma selle piibliku kunagi tegin. Ilmselt mõni püha inimene paaks mind põlema. Jah, olen, ma just ütlesin. Aitäh. Palun. Ei, ma ei ole piiblit põletanud, kui sa seda arvasid. Veel. Kas sa oled piibliga vahekord astunud? Ei. Kas sa oled piibliga vahele jäänud? Ei. Sa astusid selle peale? Ei, ma üritasin ühele klassivennale piibliga tarkust pähe lüüa. See on okei. Okay. Mõtlesin, et sa rebisid lehti välja, et sest, jointi keerata midagi sellest. Ei, sest see oli, mul oli selline asi nagu usuõpetus, siis seal oli esimene asi, mis kätte ei. Siis klassivend sai sellega vasta pead. Miks siis? Tiina ise oleks olnud rist. Mis ta tegi sulle? Loll oli just ütles. Loll, noh. Ma räägin, ma üritsin tale püha tarkust pähe taguda. Kas see läheb nagu sinna sama valdkonda, kus ma mingi 3. klassi ingliskeele kontroll töö eelsel ööl ja magama niimoodi, et vihik oli padja alle, siis ma unustasin selle vihiku sinne ja siis ma ei saan nagu enne tulni kontrolli õppida. Aha. Et noh, et sa nagu magad, vaata, sa jätad raamat on nagu padja alla. Ja loodad, et see sulle midagi sarnast. Okay. Samas, kui sa mingi tund aega enne tunniga tolli õpid, siis pole väga vahet nagu. Aha. Nagu siin ammu enne seda õppida. Siis selleks, et tunnikontrolli edukalt läbida, pead sa õppima vähemalt 20 tundi. Oota, Allan, sa õpetad see kooli niimoodi, et sa õppisid tund aega enne kontrolli tööd või siis tunnikontrolli. Kas me saame nüüd mängides ka edasi minna? Okei. Heakene küll. Ma ei teagi, kuidas... Ei oskagi enam edasi minna. Ma ei oska ka edasi minna, jah, see on nagu suhteliselt raske situatsioon. Sa oled nagu Ragnar, kes on seal tutorialis kinni. Jah, me ei suuda enam... Ragnar sidus meid sinna kinni. Ei suuda enam väljada sellest. Need for Speed Heat, uus Need for Speed. See on okei, I guess. Täiesti nulli huvi on selle vastu mul. Ma arvan, et see on ka okei. Mina vaatasin täna just IGN-i arvustust ja mul tegelikult tekis päris huvi selle mängu vastu, sest et ma olen öelda see, kelle... arvutis esimene mäng oli Need for Speed 2 SE. Ja siis mul on kuidagi need Need for Speedi seerid on hinge end, ma küll need viimased olen kõik vahele jätnud, mis siis seal vist on hea, et ma need vahele olen jätnud, aga ma millegi pärast ma arvan, et ma hangin selle, aga ma tean, et kuna seal ei ole mikromakseid, siis tähendab, et see mäng läheb varsti veel odavamaks. Praegu juba pidi seal mingi 35 euriga saama kätte. Ei tea. Juba. Et
mulle nagu meeldib see öö ja päeva vaheldumistsükkel ja see, et öösel saab politseist ära sõita ja jah, jah, seal on mingi lugu ka ja tundub olemat loll nagu automäng juhitavus on nagu, jah, okei nagu automäng nagu ei paista hetkel millegagi ei, väga, väga automängul silma. Ja automängul on juhitavuse poole pealt vahesest tõsi Kus juures asi, millest ma mingil veidral põhjusel tahaks rääkida, sellepärast, et ma mingil veidral põhjusel mängisin seda Homefront PC peal Homefront oli see aastal mis aastal Homefront ilmus kohe vaata märgi 2000 midagi 2000 kindlasti jah kindlasti ei olnud see Drama James Franco Homefront game mingi 11-12 kuskui sinna 2011 15. märtsil see oli see, kus Põhja-Korea lõpuks võttis selle, mis õigusega temale kuulub ja vallutas Ameerika see oli siis enne seda, kui Kim Jong-un Il oli isa. Kim Jong-il veel elas Homefront ütles, et Kim Jong-il sureb ära ja Kim Jong-un võtab tema koha üle ja siis nii juhtuski ilm siis kui Kim Jong-un virtuaalne Kim Jong-un võttis oma isa positsiooni siis ta ühendas kõigepealt Korea mõlemad Koread oma vahel ja siis tuli Ameerikasse ja hakkas seal lammutama ja siis on seal väike vabadusvõitlus fucking kohutav mäng on näeb aastal 2019 muidugi, aga see näeb kohutav välja jätkuvalt on mingi ootamine seal tegelast aga et oi, enne ei saa kuskil edasi minna kui tuleb kuri mees kes kogu aeg on vihane ja siis lööb selle ukse hingede pealt ära mingi aeg ju suksed mänge tehtiga ainult see oligi umbes sinna aga see oli nagu kuidagi selline eriti kesine versioon nendest Viimane metafonar vist oli ka samasugune. Aga kui see on nii kesine, miks sa sest rääkida tahad? Sellepärast, et ma mängisin seda aastal 2019. Ma ei tea. Mul oli see kuskil Steam'i library's olemas. Ma vaatasin Homefront. Miks mul see on? Paneks, installiks ära selle, mängiks natukene. Ja siis ma tegin selle esimese leveli läbi ja siis mõtlesin, et türa, miks see mäng tehti? Nagu kelle jaoks see loodi? Mis see studio üldse oli? TSQ oma oli, see oli kurvi. Ei vä? Ja ma mäletan, enne see võeti kohta tollaste vastu, see on tegi miski pärast teise osa. Sest veel halvumine vastu. Sest neil oli see. Inimesed teevad tihti lugu järjeosasid lihtsalt sellepärast, et see nimi on tuntud. Developers Chaos Studio Digital Extremes. Kaos siis nagu eestikeelne kaos. Kaos Studios. Olgugi, et nad on ameeriklased. Ma ei just mitte midagi. Ma arvan, et see on õige. Ma arvan, et see on positiivne. Nime tean ja seda kaanepildi rohkem. Mina tean seda mängu on sellepärast, et mina olen selle teise osa kaanepildi peal. See on ametlik. Jah. In canon. Tulistamise mängudes rääkides me mängisime Allanega natuke Call of Duty't. Meil on ikka see ristpõikvõrk. Jah, ristvõrgus mängimine on mängimata. Ma ei ole siia, ma olen üles leinud, kus ma saan nii-öelda väljas pool Xboxi sõpru lisada. Okei. Okay. Sest mina... Sest Call of Duty lehel või see Activisioni leht või mis iganes see on, seal ma seda kohta üles leidnud. Okei, okay. Sest ma tean, et seal lugesin esimese hooga, et sa pead nagu lihtsalt üksi mängides, sa pead sisse lülitama selle, et sa saaksid teiste platformidega koos mängida. Mina ei ole seda sisse lülitanud, aga ma ala lõpmata mängin mingisuguste PlayStationi tüüpidega koos. Aga see tulene sellest, et ma ei, et ma, no, et ma olen üksi, et ma saan aru, et kui sa mingi sõbraga mängid, kes on näiteks Xboxi peal on, siis ta automaatselt muutub nüüd selleks ühtseks ökosüsteemiks. Minu see on defaulti nagu peal kohe, peaks olema okay. Küll, ma just lugesin, et ei ole, aga igal juhul või siis ta kuidagi arvestab sellega, et minu mängu oskus on nagu PlayStationi oma, et kasuta auto-aimi jobu. Ja minu gameplayel oli küll niimoodi, tuli sinna paremale poole nagu ekraani korduvalt teada, et crossplay is enabled. Miks ma ise tein midagi, et tegi seda minu eest. Äkki sa ikka jobu? Võimaliks. Kuigi nüüd tuleb meelde tegelikult mingi pasks selle Battle.netiga on ja eriti, jos viimase korda võtta nagu kampaaniad mängides üritad nagu immersed ennast sellesse mängu, siis konstantselt tuli paremale poole mingi teade, et midagi on ühendatud nüüd, midagi töötab nüüd, mis puudutab siis nagu multiplayerit. Ma läksin nagu optionsis sega, et leida see koht, kuidas välja võtta, et lihtsalt ei leia. Ja siis üritad nagu mängu nautida, et mingi väike laps võitab selle kurja venelase, kes tuleb mingi teade, et crossplay töötab nagu.
ma arvan , et lihtsalt Battle.net lihtsalt vaatas , et türa , sa oled juba mingi 30. tundi alles esimest levelit tegemas , tõmba nahku siit , mine mängi mitmikmängu , sa oskad . tõeline mäng . jah , seal see pump nüüd nörfiti ära , ma kuulsin . ja see on sitaks sead , ma olen nii kurb selle üle . Ma vaatasin neid klippe , kuidas tüübid pumbaga mängisid , ma ise ei ole kordagi mänginud sellega , aga mitmikmäng on uus , mitmikmäng on minu jaoks nii uus , et mina pole kordagi singleplayerit käima pannud . Mul jääb ta kogu aeg pooleli , ma vahepeal niimoodi nokin seda singleplayerit ja siis mõtlen , et fuck it , see on nii okei , ta on mitte sita , aga ta igav , et ma mängin parem multiplayerit . Mulle multiplayer väga-väga meeldib , see on kuidagi , ta on nagu , ma isegi ei ole tegelikult tajunud nii väga seda , et see on täis neid kämpereid . on , Xboxi peal kindlasti on . seal on vist mingit üks level küll see sillaga . jaa , seal on väga palju . jaa , sest et see ongi nagu , et noh , sul sa kuidagi väga ei saagi mingit lähivõitlusesse astuda seal . see on seal kuskil Afgaanis lihtsalt ongi mingi autosild ja siis see on võimalik silla alt , põhimõtteliselt sa võistled niimoodi , et on kaks poolt ja siis sild on vahel . saad nagu silla peal kaitsta ja seal on kuidagi niimoodi , et ikkagist need kämperid on nagu ühele poole ja sul on võimalik nagu tagant läheneda asjale libestita ja siis neile ai-ai teha . Kuivalt . Kuivalt on maha võtta . Tegelikult ikkagi soovitaks siin kampaaniat proovida . Enne ma teen Mitchell 3 läbi . Ei , seal mõned missioonid on väga head , eriti Andri , enne Modern Warfare'i kampaaniat ei proovi , kui sa Death Strandingu baaslevelist nahku tõmbad . Tüüp läheb koju ja tõmbab kohe nahku pealt . või siis mängib veel jätkuvalt . mõttetumad igavad missioonid on need tüüpilised Modern Warfare'i missioonid , ehk siis sa lähed kuskile otse ja on hästi palju vaenlasi ja lased neid . aga need , mis on niisuguse hästi see kõlab nagu mitmikmäng , mul on täpselt sama . aga ei , aga need , mis on niisugused scripted , niisugused pisikesed koridori shooterid , mis on tehtud nagu , kui pead aeglaselt taktikaliselt mõtlema , nagu see Clean House missioon ja see üks viimased missioone ka , mis oli selles majade kompleksis , need on nagu näitavad , et mida see mäng võiks , oleks võinud olla , kui see oleks natukene kuidagi huvitavamat gameplay'd ja siis seda lugu rakendatud . põhimõtteliselt järgmine aasta . jah , mängi Rainbow Six Siege'i . Siis see on nagu need levelid . aga kas nad on sinna juba neid uusi kaarte ka toonud sisse ? Kaks uut kaarti tuli eelmisel nädalal . kaks ? jah . üks oli see , kust me vandusime ropult palju . See oli see hästi kitsas , see mingi nagu lasketiir või asi . ja siis teine oli ka , ma ei mäleta , mis seal oli . kuna ma sain eile oma arvuti koju jälle , siis ma arvan , et ma lähen täna ja panen Call of Duty huugama . Call of Duty . annan oma graafikakaardile valu . kas sa lõpuks ometi oled enda arvuti valmis saanud ? kogu aeg saan ta valmis . Shoot House oli see . mis seal õhutada siis ? Elu lõhub asju . no ma , see mäng on nii puhtalt ja ilusalt , mul tunneb vahet pole , mis nagu uuema , värskema masina , vahe minu omal jookseb ta nii , mul on vana mingi ema plaat põhimõtteliselt ja vana mingi prose põhimõtteliselt . Shoot House on triil . väga kenasti jookseb . kaks teemat korraga pole hea . ta on see Shoot House , see uus kart on nii-öelda traditsioonilise ülesehitusega , et ehk siis ainult 300 liini on , kuidas sa saad liikuda . Teised nii-öelda uued kaardid on niisugused lahtisemad . Okei . jah . CS:GO-d mängisin . mis sul viga on ? sõber tahtis mängida ja siis ma olin kohustatud . kui ma kuulsin reede õhtul , et sa mängid CS:GO-d , siis ma küsisin kohe , et kas sul on vähk ? või siis , et on sul kõik korras ? ei , siis küsid otsa , et mida . on sul vähk või ? ei . kaua sul elada jäänud ? kas see oli nauditav kogemus ? ei , see ei olnud nauditav kogemus . Kui mul oleks vähk , siis ma arvan , et CS:GO oleks viimane asi , mida ma mängiksin . tahaks nagu seda ehk siis sõna otseses mõttes viimase asi . jah , täpselt enne surma . Pigem mõtlesin , et siis see läks nagu laske mul veel ükskord piisse rush ida . nimekirjas kõige alumisel positsioonil . ma arvan , et mängiks Homefronti ka enne uuesti kui mul oleks vähk . aga kuna mul ei ole , siis ma mängiks enne CS:GO-d uuesti , et Homefronti . tegelikult see ongi päris hea küsimus , et kui sa oleksid suremas , siis mis oleks viimane mäng , mida sa mängiksid ? Death Stranding . Tutorial level . 40 tundi . enne ei lahku tutorial levelist , kui surm tuleb .
enne ei lahku siit ilmas , kui tutorial level läbi pole . lükkad surma edasi . tõesti , läheb veits kokku küll sellega , jah . aga tõesti , see on päris hea küsimus , et mis on viimane mäng , mida te mängiksite , kui te teate , et alates sul on mingi kolm päeva jäänud . kolm päeva ? miks sa peaksid üldse mängima midagi , kui sa hakkad surema ? mis sa teed selle kolme päevaga , vaatad telekat ? no üks surem poiss ju tahtis Fallout 76 teed aega lähedastele ja korraldad mingi lahkumispeo , mis iganes . mis te teete , mingi kiirelt ära , aga mis ülejäänud aega teed ? saaks koju mängima . üks ju surem poiss tahtis Fallout 76 enne surma mängida . jah . Yeah. Ja peale seda , kui ta mängis , ta suri kiiremini . see kiirendas tema seda rakkude hävinemisprotsessi . oi jumal , see on nii halb . ma ei tea . ma vist mängisin mingi klassikat . Fallout 76 . jah . see on klassikaline mäng . aitab kiiremini teise ilma viia . mida sa klassikas , mingi kontra võtad ette ja siis , et ei , kontra mulle väiksena ei meeldinud ja nagu praegu ka kolm ei meeldi . aga ma ei tea , mingi Tetrist või ussimängu 30-30 peale mm. . Kus sa selle 30-30 saad ? Ma saan telefonile tõmmata selle skin'i . tõsi . raudselt on veebis ka mingit kuradi tasuta mängimist , kus sa saad arvuti peal 30-30 ekraanil nii-öelda mängida . jah , kindlasti mm-hmm. . aga see on , see vajab nagu mingit pikemat mõtlemist , et mis oleks viimane mäng , mida sa tahaksid . see võib olla meie viimane küsimus tänase saate jooksul . jah . Mina olen hästi palju , kas sul on veel mingid mängid ? Doraemon , Doraemon Story of Seasons yeah. on niisugune animemäng , kus sa oled farmer . see on hästi pikk tutorial , ma tegin ainult tutorial läbi . aga ma tegin selle läbi juba , jah , 20 tundi . sa pidid ka pakke tassima ah? ? sa pidid ka pakke tassima ? ei , sa lihtsalt käid ringi ja räägid inimestega ja sul on vaja nagu tööd leida ja siis kõik kohad , kus sa lähed , siis on sinu sõbrad on ees ja võtavad su töö eest ära ja jõuad farmi ja siis hakkad maad harima . That's about it . hästi nunnu graafika . tundub küll väga nagu selline riveting gameplay ole . ei noh , ongi selline chillimise mäng , ei pea muretsema , et mingid teispoolsusest tulevad kummitused sind hakkaks kottima poole farmimise pealt . muud on iga mängu palju parem , eks . et farmid rahulikult , siis mingi kurat jälle tuleb teispoolsuses , mingi kuradi vaal lendab sisse . pean neid oma sitaga loopima . jah , see on endiselt suurepärane mehaanika lihtsalt . pigem tahaks seda oma maasikatele panna . siis loobid neid olendeid sellega . Literaal ei kasutanud kordagi neid sitaga kusegranaatide Death Strandingus , sest nad on kasutatud . jah , ma kasutasin päris palju . ja sellepärast , et nad on tutorial levelis . Uskumatu lihtsalt . sa siis kogu mängu jooksul ei kasutanud või ? jah . aa , nojah . sellepärast , et veregranaadid on need nagu , mis reaalselt ka toimivad . kui sa nagu pissid peale neile , siis nad on nagu 5 sekundit kauem nagu niimoodi , juu . kusjuures üks asi , mis ma avastasin veel , kui sa langed kuskilt mäest hästi kiiresti jälle , hakkad kaotama tasakaalu . siis sa saad tasa hoida kinni , et sa ei kukuks . ei , kui sa vajutad selle kusemise nupu peale , siis ta automaatselt friisib kusemise sellesse animatsiooni ja sa ei kuku . ma kogemata vajutasin seda , jumala hea lihtsalt . ma olin äärepealt valmis kukkuma , põhimõtteliselt kaotame kõik oma asjad , läks kusemise nupu peale mingi ja kui võttis automaatselt animatsiooni sisse , kõik oli väga hea , lukustas ennast ära . aga kui sa lõpetasid kusemise ? siis ta edasi ei kukkunud , ei , ära selle mõttes . ja kui sa nagu jääd niimoodi sellises positsioonis animatsiooni sisse ? no ma nüüd pärast testima hakanud , et minul see kurv , see langemine ei olnud nii kusekurv . millal see surve langeb . hea kere küll , mina olen lõpetanud jah , palun Andri . mina mängin rallimänge , Mario karti ja Dirt Rallyt . kas sulle meeldivad need ? Dirt Rally puhul on , ma ostsin nüüd omale põhimõtteliselt kõik DLC-d ära nende radade . Üks hetk vaatasin , et ma olin mingisugune 20 € juba ainuüksi nende kaartide peale lükanud seal . ma küll ei ostnud neid autosid , asju , vaid just nagu need rallimaailmad mm-hmm. . Soomet veel ei ole ostnud , Soome nüüd tuli kõige hiljutisemalt välja . oota , kas see on Suomi. Üks nendest mängudest , et sa ostad mingi pooliku mängu ja siis hakkad pärast peale plekkima , et endale nagu jah , jah . okei .
aga kuna seal Dirt Rallis on see klubide süsteem, siis meil on oma väike meistrivõistlus käimas ja meil on see tiimide peale ja mul on hästi hea tiimikaaslane, kes kõik rallid ära võidab ja siis meil on see raha vahel ja nii et ma saan kahe päeva pärast natuke raha omale selleks, et veel osta mul karte. See kõlab nagu hasartmäng. See kõlab tõesti veist nagu hasartmäng. Aga seal kuidagi ta nagu, ta on... seal nagu mingisugune võlu on sees, et tegelikult on päris lahe panna ennast mu Nakos proovile ja Rootsis proovile ja see, et kui ma arvan, üks ei viitseks seda mängida, kuna seal on see gruppi vaim sees ja seal on öelda minu mõelest rallimängudes kõige parem siuke ristvõrk mängimine lahendatud just läbi selle klubide, ehk siis vahet ei ole, mis platformil sa mängid, aga sul see aeg jookseb siin ühtsesse ökosüsteemi sisse. Jah. Ma olen vist rääkinud seda juttu ka siin podcastis juba, jah? Vist korra alad. Okei. Okay. Ja siis see kuidagi nagu töötab. Töötab räägelt hästi. Ja Mario Kart mobiili peal on räägelt lahe. Aga sa mängid seda mobiili ikka? Jah. Kule seda siia, ma olen proovinud. Sina vist proovisid seda ja Tuuri, ütlesid, jah. Et... kuidas? Tuuri, ja, jah. Et see mikromaksede teema hakkas sulle käima pinda? Ei, lihtsalt neid oli palju seal. Lamp oli kuidagi. Okei. Okay. Mängitav, see oli nagu sõike... okei. Okay. Saad, nagu saad selle kõrdi sõrmega. Pidurdavad nagu progressi siis ka või? See nagu ei ole otsused progressi. Ja sa saad, mikromaksed on need, millega sa saad osta neid kuredi nii-öelda, noh, lootboxe, seal on kuredi mingi toru tirimine, et mis sülitab välja sulle siin mingi random asja ja siis mis võib olla kas tegelane või kart või mingi muu sõike ese. Ja tegelased tavaliselt on siis, need, noh, sa ei saa Marioga mängida kohe. Sa põhimõtteliselt pead tegelased nagu saama oma kuidagi, aga kas sa ostad need või siis sa saadki seal toru seest need ja siis sul on see, et sul tegelasi saad sa arendada ja siis selle jaoks, et näiteks ala tegelane võiks level 2 olla, siis sa pead seda tegelase kaarti mitu tükki saama kuskilt. Ja iga nagu midagi hästi tehes sa saad kingituse ja siis sul on see, et sul on kingitus tavaliselt 5 asja, millest 2 sa saad siis, kui sul ei ole seda kuumaksu ja siis 3 saad sa siis, kui sul on see kuumaks. Kuumaks on 5 eurtsi. Ja. Ja selle kuumaksuga saad ka ligipääsu 200 CC-le. Ja selle, mitte ainult sa saad multiplayeri beetale ligipääsu kuumaksuga. Aga mis mulle selle... Väga, väga juustune tundub see deal. Aga ta näeb kena. See mõtled, mulle ta nagu, mulle ta näiteks meeldib selle pärast, et ta on nagu vetsus väga hea mängida. Teed kiiresti ära oma selle sõidu, tõused püsti ja pühid ära. Ja... Telefoniga. No kas või telefoniga? Mari tekida see segadus. Mari Kartuur alles käib ja siis nagu see, jah. Ta on vasta selle käru keerat. See on see mäng. Ja siis, et noh, kuna see on üles ehitatud selle süsteemi peale, et sul ei ole, see pea võitma igat rada, et sa pead saama neid tärne, et seal tegelikult näiteks ka kolmandal kohal sõites sul on võimalik tihti see maksimaalne punktid arv kätte saada, siis 5 tärni iga raja pealt kätte saada. Ja siis ta kuidagi on, ta on lõbus, noh. Ja mulle meeldib see, et see mäng jätab sulle võltsilt mulja, nagu sa mängiksid seda teist inimestega koos. Et see AI on seal tegelikult päris andekas. Mobiilimängu kohta. Noh, ta hitib kõiki neid psühholoogilise punkte, et ooo, mulle läheb hästi, ma saan mingid suuri numbreid siin ja ma olen siin kõrgemal positsioonil ja sain enda sõidu eest midagi. Ja. Ragnar rei kuidagi väga mõtlikuks, kas sa mõtled praegu test trendingu peale? Mõtlen jah, mis üks pakki maha kuskil, et üks see ära tomas, et... Kohe või? Jah, võiks ka mingi mobiili rakendus olla, et sa teed trendingus sees olla, kui sa vaatad, kus pakid on paras. Sa saad läbi mobiili rakenduse saad Sammi pissima panna. Ja siis päris jah. Ja siis kui ta paras jagu, noh, ilmselgelt on seal enda kredi punkris ja siis ta laseb täis ennast. Siis päris jah. Aha. See oleks küll Kojimalik, ma arvan. Alla, mis sa mängin oled? Death Strandingut peamiselt. Siin on teine asi veel. Või kolmas asi tegelikult veel. Jah, Mario ja Sonic Olympia demo proovisin ka ära Steni soovitusel. Täitsa huvitav mäng on. Et üllatavalt.
mis sa vaatad? Ei midagi. Et liiga kaugel on. Võib-olla. No selge. Ei, mul ei ole väga midagi lisada selle kohta, et tore mäng on ja ma täisversiooni ei osta. Jaa, ma ka ei soovitaks, ma olen täisversiooni mänginud, ma unustasin enne selle ära. Põhimõtteliselt täpselt sama, mis eelmine kord selle demo puhul sai öelda, et see on niisugune minimängude kogumik, teed sporti, osad alad on mingid veidrid, kes kõrad teeb olümpiale sulgpalli, ma ei tea, see on nagu aga sulgpalli on ju olümpiamängu alanud. No jaa, aga kes teeb seda? Nagu miks? Miks on olümpialad? Minu mõelest pigem tegib küsimus, miks üldse olümpia on? Jaa, see on ka. See on hästi palju veidrid alasid selles suhtes üleüldiselt olümpias, aga noh, selles mängus ka, et ongi see, et sulgpall ja kuredi surfimine ja nagu, mille jaoks need on olümpialad? Olümpiala või? Jaa, ja rugby ja mis iganes veel. Aga seal on sellest üllatavalt palju erinevaid alasid, on päriselt olümpial, aga eestlased ei tea sellepärast, et eestlased on kõiges halvad. Me ei olnud mainud seda kahte või kolme, kus meie omad võistlevad. No, põhimõtteliselt... Ta on pigem niisugune seltskonna mäng, ma ütleks. Või noh... Jah, aga see on muidugi see teema, et see, need ei ole nagu niivõrd koheselt üles korjatavad kontrollid, et sa pead nagu neid kõrdi slaide uurime, siis vaatad, okei, vajuta seda nuppu ja siis tee seda. Osad alad on nagu sellised lihtsalt, et jah, et sul on mingi kahe nuppu teema lõppkokkuvõttes, et vajutad ühte ja vajutad teist ja see ongi nagu kogu ala tehtud. Aga osad on mingid väga keerulised. 100 meetri tõkke jooksus oli vist esimest kaks korda, kui ma proovisin, siis ma ei saanud nagu aru, et kuidas see nagu, ta näitab, et pead nagu midagi niimoodi tegema, samas see nagu ei toiminud või millal ma nagu tegema seda pean. Et see on nagu keeruline. Ma unustasin kaks asja ära, mis on mänginud. Olen no. Just Dance 2020 ja HTC Cosmos. Üks küsimus. Kas Just Dance mängisid Nintendo Wii peal? Ei. Kahju. Kahju. Miks? Sest see on põhimõtteliselt viimane mäng, mis on Nintendo Wiile. Seda jah. Aga ei, ma ei vaatasin just mingisugust edetabelit, et UK's on Just Dance 2020 kõige rohkem müüdud Switchile, see järel Nintendo Wiile ja siis tuli kuskil alles mingi PlayStation, Xbox One ja mingid sellised asjad. Aga Just Dance on nagu Just Dance ikka. Tantsid. Tantsid, jah. Aga HTC Cosmos veeriseadmena on üllatavalt palju igalt pool kriitikat saanud, aga mulle räigelt meeldib. Mis asi see on täpselt? See on nüüd uus, nii-öelda siis see, vaata, sul Steam ja HTC arendasid ju HTC Vive koos. Ja siis nüüd Steam läks ise oma selle Vive indeksiga edasi. Valve ja siis Valve, jah. Ja siis HTC nüüd tegi oma, kus on siis HTC Cosmos oma see VR seade. Ta hind on suhteliselt odav, ta on mingisugune 600 natukene peale. Ja mis mulle meeldib selle puhul see, et ta on seespoolt väljapoole trackimisega. Eks siis sul nii-öelda see, no põhimõtteliselt sama asi, mis need uued need Oculusedki on. Quest või? Jah, eks siis, et ta põhimõtteliselt sul see kiiver ise nagu trackib sinu neid pulte asju ja siis ta kuidagi on nagu nii palju lihtsam ja mugavam. Ja mis mulle meeldib on see, et kui sul see peas on, siis sa saad selle prilli oma lestist üles tõsta. Et enam ei pea kuidagi pähe seda vägistama, vaid nüüd ongi tõmbad lihtsalt selle ei, see on nagu selle peaosa ikkagi nagu peaosa ikka vägistama pähe. Aga et siis, kui sul on sees ja näiteks sa, ma ei tea, ei saa aru, kus sa oled, siis tõsted oma lihtsalt üles prillid peast. Aga samas see peakomplekt jääb siia, sa saad nagu seda niimoodi üles saada. No ikkagi see on nagu palju mugavam kui see, et sa pead hakkama kuidagi prille hoidma ja tõmbad seda peaosa seal pähe. Ja ma aitasin ühte mängutuba panna püsti ja siis seal mul oli endal hirm, et kui me panime kolm neid kõrvuti, et kas sa hakkad kuidagi üksteist rääkima või midagi, et mitte mingit sellist probleeme ei ole. Et sul ongi, et noh, põhimõtteliselt kõrvuti saad mängida, et üks mängib Beat Saberit ja teine mängib Super Hoti ja siis on oht, et keegi tõmab lõuga. See on päris hea küll. Mängid rahulikult Super Hoti ja saad lõuga lihtsalt. Päriselt lõuga nagu. Jah. Aga et see on järgmine level. Ma selle Vive Cosmos mängides ma ikkagi sain aru, et hästi oluline kogu selle VR-i puhul on mugavus. Eks siis, et kui lihtne sul on seda püsti panna, kui lihtne sul on see järelt ära võtta, kui lihtne sul on see kuhugi nagu kõrvale panna, et näiteks mul on esimene vaiva mul kodus olemas, aga ma panengi ta reaalselt püsti, ma arvan mingisugune korra kuue kuu jooksul, sellepärast, et see on nii tüütu. Aga seal olid vist need majakatega veel. Majakatega ja kõik see, kuidagi ta on nagu kohmakas, aga samas noh, selle kosmosega ongi, et lihtsalt
tükkad juhtme taha ja tõmbad pähe , noh . Neil on PlayStationi omad ka nagu on tüütu , aga ilmselt mitte nii tüütu kui esimese Vive'i oma . nojah , ta on tüütu , aga samas ka PlayStation VR-i puhul noh , ta on kindlasti lihtsam püsti panna , sest et sul on ju noh . Seda küll , aga ma iga kord panen mingi juhtme valesti , siis kuskil midagi ei tööta , siis hakkad vaatama , siis kurat , on valesti , siis mingi 10 erinevat juhet ja siis astud peale . see on see nii palju neid . no igatahes mõte on sama , neid on liiga palju . seal on mingi mingi PlayStation 5 nagu VR headset peaks olema nii , nagu see nagu Bluetooth kõrvalapid . võtad kätte , hoiad nuppu all , ühendab ära , hakkad mängima . kõik . küll tuleb . küll tuleb , jah . aga selles mõttes , et seal samamoodi teevaks , nagu kuulsite siin . Kas mind loodas mingit raha saada , et saaks töölt lahti tulla ja Witcher 3 mängida VR-is VR-is jah , et see noh , VR on tegelikult räigelt uus asi ja mis selle Vive'i või see HTC Kosmose puhul veel , et seal on need klapid küljes näiteks ja okay. et ta on nagu niisugused klapid käivad sealt niimoodi üles-alla ja et ta on lihtsalt nagu hästi-hästi lihtsaks ja mugavaks tehtud . nii-öelda pildi kvaliteedi osa on ka nendel paremaks läinud , sest ma olen ainult PlayStationi oma proovinud esimest seda Vive'i . jaa , sest et tal oli minu mäletamist mööda on 90 hertsi see ekraan seal sees ja ta on suurem kui esimesel Vive'il , ta on natuke väiksem kui Pro'l , aga ta põhimõtteliselt jääbki sinna kahe vahele okay. . ja ta on nagu ekraani kvaliteedi ja kõige selles mõttes on ta väga-väga hea . ehk siis , et ma tean , et seal hästi palju vingutigi sellega , et tal see track imine on nagu kehva , ehk siis , et ala näiteks , kui sa puldi tood omal siia , siis sul nagu ei track'i , aga noh , kui tihti sa tood omal puldid siia niimoodi silmade alla , et sul on põhimõtteliselt kaamerad siin , mis siis nagu track ivad seda . näiteks kui sa sead selle püsti , siis sul ongi see , et sa nagu näed läbi selle VR-pea , läbi nende kaamerate seda oma keskkonda , see on nagu päris uus kogemus ja siis et noh , põhimõtteliselt kogu selle asja seadistamine ongi see , et sa määrad ära , kus on maa , on ju , ja siis vaatad lihtsalt ringi ratast ja siis võid kohe hakata mängima . ehk siis tuus . mis asi , suhteliselt odav kuussada eurot . suhteliselt ta oli mingi 670 või midagi sellist . või leiva hinnaga . no arvestades seda , et sul esimene Vive oli ju mingi 1200 eurot , kui ma ta ostsin omale , et selles mõttes , et see tehnoloogia ikkagist hakkab odavnema ja noh , arvestades seda , et ma mängisin seda masina peal , kus oli 1660 Ti graafikakaardiks , siis noh , tegelikult juba noh , lebo . No. ehk siis nojah , põhimõtteliselt ikkagi mingi niisugune pooleteise tuhandega sa saad juba endale korraliku VR-i siis kogemuse kätte . jah , jah . ja siis selle raha sees sul on juba VR olemas . jah ja. , mõtlengi , et mingi läpakas ja siis VR põhimõtteliselt . jah . Google Cardboard , jah . oi jumal . Nintendo Switch ja Labo VR . siis hoiad seda niimoodi . ehk siis jah , sa hoiad küll enda käsi näo juures , kui sa mängid Switchi VR-i . aga ta ei track'i neid , sa ei näe neid niimoodi kuskil . see on nagu nukker veits . heakene küll , liigume sellest tutorial alast ära . enne veel , kui uudiste juurde liigume , level1.ee , sealt võite leida väga tähtsa arvustuse Monster Energy Death Strandingus . Allan kirjutas Luigi's Mansion 3-st ja tõenäoliselt täna ilmub siis Mario ja Sonic olümpial artikkel ka . YouTube'is on Daemon X Machina video , see podcast ja siis eelmise podcasti tiiser ja mängud , mis kahe podcasti vahel ilmuvad , on Pokemon Sword and Shield ja Star Wars Jedi Fallen Order , mõlemad 15. november ning Shenmue 3 19. november . tore . jaa , Star Warsi ma ootan veidi . kas see Shenmue 3 on nüüd see , mida mingisugune 18 aastat tehtud või ? ei , see kuulutati välja mingi paar aastat tagasi E3-l , siis oli mingi Kickstarter ja teda oodati 18 aastat , oodati küll , hakati tegema jah , alles mõned aastad tagasi . okei . sellega oli ka mingi skandaal ja ta toodi Epicusse üle ja siis olid vihased , et nemad ei saa enam neid perke , mida neile lubati läbi Epicu . ja refunditi Steam'i versiooni eest , sellepärast et algselt pidi Steam'i ka tulema . või noh , algselt pidigi vist Steam'i olema , Epic ei olnud siis veel teema minu meelest . aga jah . aga selle Last Jedi , Fallen Orderi kohta peab ütlema küll , et ma tegin pre-orderi ära . julge poiss . EA mängu pre-orderisid või ?
ma tellisin eelmise aastal uudist, seda... Battlefield 5 niimoodi see. Ah, no. Ja pärast lugesin uudist, et see ei tule sinna EA Trialisse või? Sa ei saa Origin Access ega EA Access. Jah, täpselt. Mis on pask, mis on mõtetu. Mis on see on nagu, nagu sa maksad selle teenuse eest, see teenus on see, et sa saad mängida EA mänge varem ja siis sa ei saa mängida EA mängu varem. Põhjus oli sellepärast, et see spoilerid. Isegi embargo on ju samal päeval, kui mäng välja tuleb. Vähemalt täna ma kuskil leidsin niimoodi. Sest ma tahtsin uurida juba... reviewsid, et mis see nagu, et kuidas nagu kriitikud seda mängu hindavad, mitte kuskil ei ole. Ja siis ühes kohas oli see embargo counter oli peal, siis näitas üks päev ja vist mingi 23 tundi või midagi no, rodan, see kõlab täpselt niimoodi, et ära jumala eest teel telli seda. Ei, no, see mõttes kriitikud kindlasti mängivad juba lihtsalt arvustatud veel samal päeval. No, jah, jah, aga see juba on minu mõttes päris ohumärk tavaliselt, kui sul arvustus ilmub samal päeval. Kas Horizon saab refundi teha? Ikka saab. Ma ei tea. Haksid kartma. Ma arvan, et sa varsti saad teada. Jah, No samas nagu need, mis need preview asjad ei ole nii hullud olnud. Kõik on jumala äge tundunud. Ja, aga siis tege, ta on see okei tundunud. No ma oleks nii nii mängid seda, tegelikult olge maus, et... Ära lohuta. Ma poleks skipinud ta nii minna. Ma uuendasin enda EA Accessi tellimus sellepärast, enne kui ma teadsin, et seda ei tule sinna varem. Aga noh, eks ma siis mängin ta õigel päeval ära, nii palju kui seda saab testida selle raames. Rohkem ma vist väga ei viitsi. Eks näis, äkki on mingi hästi äge mäng, aga üldiselt ma ei hellita lootuse. Äkki on parem kui Death Stranding. See, seda nii kui nii. Okei, tegelikult ma ei usu, et ta nagu seda sorti elamust pakub kui Death Stranding. Äkki ongi mingi üksi jalutud mööda mingit mis iganast arvasi planeeti ja tassid seal mingit troide. Tatuinil lihtsalt kõrbe seda. Jah, täpselt. On kogu mängi. Ja siis tulevad need kõrid ja väiksed tüübid. Ja vaatab Mandaloriani sarja kõrval. Jah. Disney Plusi tellimusest kaasa. Eestis seda veel ei ole ju. Disney Plusi ei ole. Eestis on tore, et selle asja nimi. Jah. Wow. Sellist asjadest me siin saates ei räägi. Mis mõttes? Piraatluses. Iu. Me räägime sellest kogu aega. Aga kui sul on kuumaksu põhine, et on torrent, kas siis võib rääkida? Kui sa maksad sellest, aga kui sa maksad nagu VPN-i eest, et nad ei näeks su IP-adressi, kas see on põhimõtteliselt okei torrentit kasutada? No, niimoodi näed ju reklaamivad, et see on okei. Ei, see oleks okei, kui sa teed VPN-i ja maksad selle eest, et Disney Plusi nagu kasutada. Jaa, aga ma sooviks telerist vaadata seda. Ma tahaks seda nagu, nagu ametlikult kasutada, mitte seda, et Fox ei ole su kuridi riigis saadaval. Mida perset nagu, sa oled Disney, sa oled kuridi mingi hiiglaslik kompani, mingi rahvusvaheline ja siis sul on nagu ei, me lasime selle välja Ameerikas, Suurbritannias ja Hollandis. No neil oli nüüd, mis see number oli? Ma ei tea, lapaku kotte. Esimesel päeval laeti appi alla 3,2 miljonit korda. Ma sain aru, et see pidavad suht pekkis ka olema nagu Rockstari see Red Dead Redemption 2 launch PC peal. Ja põhjus olevat on siis selles, et nad ei oodanud, et nii palju inimesi tuleb. No, nad ei oodanud, et seda appi nii palju alla laetakse. Et tere, me reklaamime välja Mandaloriani, mida me näitame läbi Disney appi või selle kanali. Meil on siin hästi palju eksklusiivset sitta nohikutele, kellel meeldib, ma ei tea, Marvel ja Disney ja Pixar ja Star Wars. Aga me arvame, et siia tuleb mingi 20 inimest. Nagu mida perset? Olso nad nussisid Simpsonid ära. Mis mõttes? Lugesin mingi pealkirjaga, mis on tarvitud. Need see aspect ratio on vale, nad on mingi widescreenis või midagi see, mis tähendab, et nad lõikavad nad nagu ülemise osa ära ja siis paljud visual käegid lähevad niimoodi kaduma, et seal oli mingi üks näide oli see, et sul on nagu see, et nad on Taffi vabrikus on ju ja näitab, kuidas kolm erinevat tõlle sorti tulevad kõik ühest sellest torust. Aga siis nüüd uues selles formaadis näed lihtsalt kolm erinevat tulu ja siis see nagu see nali läheb kaduma. Ha. Võider. Jah. Ta saab kõige saaks. Ja Star Wars pidi ka olema, et nüüd on siis see variant jäänud siis esimeses osas, et mõlemad tulistavad samal ajal, see Greedo ja siis Han. Et see praegu on siis see, et mõlemad tulistavad samal ajal. Kui esialgu oli vist, misegi mäletanud, kes esimesena tulistas? Han vist tulistas. Han tulistas esimesena, jah. Ja tagantärgi mõned, issand, Han, sa ei tohi olla paha, sa ei tohi esimesena tulistada. Oh no. Siis Lukas mõtles nii, vahetan selle koha ära, siis lisame sinna digitaalse mingisuguse tunnuka tantsima laulma, sest see fännidele meeldib. Ja siis see
lumepallina keeles ja keeles niimoodi. Jah. Ja lõpuks tuli. Sinna, ja nüüd aastal 2019 Kanja lihtsalt teeb enda lugusid uuesti. Eemaldab seal troppuseid ja. Teeb, ah? Jah. Päriselt? Jah. Ah, sest ta tahab ju kandideerida presidendiks. Mitte keegi ei mäletata kunagi ropendas. ja endale uue nime võtta ka, mis see oli, mingi Supreme Jesus Christ. Mingi something. Genius billionaire something äkki või. Vaata, see oli päris hea. See on tõel tõsine plaan, võtab selle nime ja siis kandideerida presidendiks. Tunnen nii vanana ennast praegu. Christian Genius Billionaire Kanye West. Legaalselt, aga ainult natukeseks ajaks, mitte nagu lõpiks. Keegi tema uut albumit ka kuulanud juba. See Jesus is King oli sõike, Ma kuulasin nii kui nii kanjat viimati, kui Stronger välja tuli, et ma ei... See oli ka 10 aastat tagasi. Olude sunnil. Kolmas album. Kuskil tuli see. Graduation või? Võimalik. Siis kui MTV-d ma olen vaatasin, siis tuli see video sealt mingi. Siis kui veel oli MTV Eesti või? See võis olla väga vabalt. Ei, vanast oli ZTV, come on. Oli? Jah. Filter oli ka siuke saada. Jah. Ja siis seal oli mingi see chickele ka. Mingi kõi hobemega peiskarid meenud, et kunagi oli ZTV. Heidi Purga oli kunagi noor. Oli. Mina jooksin koju sellepärast, et Heidi Purga oli kunagi noor. Ei, no muidugi. Ja siis seal, noorte poiste märguna nagu. Kumbas saates see üks teine chick oli? Või oli mõlemas või? ZTV see oli vist Purga või? Ja filtis oli mingi chick siis, ma ei tea, ma ei mäleta. Võibolla, mina ei mäleta, ma tean, et ühes oli see oli Purga, teises oli mingi chick. Mis oli Eveli Ventsli või mingi siuke nimi oli äkki? Ma ei mäleta niimoodi. Ei oska. Muusika sinule ka kunagi. Ei hakka nagu liiguma. Saade, kus lihtsalt muusika ja mingi tekst taustal. Mis järgmiseks kureti see Reet Linna saade, kus ta laulmas käib? Laulge kaasa? Kusk. Ja ta oli hiljuti mingi reidkopi saada liiguma. Oh Jeesus Kristus. Google Stadia on asi. On asi. Ma ei saa aru jätkuvalt. Ühesõnaga, see ei ole asi eestlaste jaoks. Seda nii kui nii. Mm-hmm. Aga miks see on üldse asi? Kellegi jaoks? See mis regioonides oli? USA, UK ja suksed. 15 regioonid vist oli kokku, või? Soomes oli ka äkki, või? Ei olda. Soomet teal meil Saksamaa ja VPN-iga olid. Näe, VPN-iga. Ühesõnaga, see nagu niivõrd oluline on. Oluline on see, et november 19 jõuab see nagu see esimene laine kohale. Esimese laine jaoks on sul vaja, ma ei tea, kas see enam saab. Ühesõnaga, sul oli vaja tellida see kuridi pult ja see Chromecast äkki. Aina on müüsid ju kõik need välja. Jah, siis see oli mingi $130 midagi siukest. Sa ei saa mingid muid pulte kasutada vähemalt launchi ajal. Sul on seal nimekirjas 12 mängu, mis kõik on saadaval, ei oota, üks ei ole saadaval teistel platformidel juba pikemat aega. Mis see üks oli, mis ei ole saadaval? Ta võtsime üles selle. See on mingi Mortal Kombat 11 ja mingid üksid asjad. Guilt äkki on see või? See vist oli see eksklusiivne. Okei. Okay. See on rootsika mingi juust. Ja see mingi eksklusiiv Google Stadia Exclusive Game Guilt. See oli mingi siuke üksik mängija. Haunting Puzzle Adventure. Mängud, mis seal on, siis on Destiny 2, mis on siis tasuta. See tuleb selle Pro paketiga kaasa ka minust nii või no. Kine, mis iganes see on, Red Dead Redemption 2, Thumper, Tomb Raider Definitive Edition, Rise of the Tomb Raider, Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition, Mortal Kombat 11, Assassin's Creed Odyssey, Just Dance 2020 ja Samurai Showdown. Nagu mida launch up? Nad ei ole rääkinud veel palju need mängud nende platformil maksma hakkavad. See on hea. Plus nagu sa maksad teenuse eest ja siis sa maksad veel mängude eest. Ei, sa vist... Tasuta versioon on see, kus sa saad mingi maks 1080p-d on ju. Ja siis 4K-s sa pead hakkama kuu maksu maksma ja. Aga see on sama, sa ostad nagu konsooli, ostad mängud. Antud juhul see on lihtsalt võrgupõhine süsteem. No aga see on nagu kõige veidram. Sa maksad... Teie, kes maksad netis mängimise eest. No jaa, aga see on see, et sa maksad põhimõtteliselt mitte millegi eest. Ütleme, et kui sa nagu lähed selle mingi kaugama lainega kaasa, kui sa saad lõpuks enda pulti kasutada, siis see nagu enda pulti... Teie, kes maksad netis mängimise eest. Su enda pult on kõige füüsilisem asi, mida sa saad kasutada. Sellepärast, et sa maksad nagu Google'ile seda, et oh, ma rendid sul seda mängu ja siis ma maksan sulle selle eest, et ma saan seda ilusti mängida nagu mingi 4K-s on ju.
siis Google vaatab, et nagu fuck it, ma keeran kinni selle pasa. Mhm. Ja siis sul ei ole mitte siit igend. Need mängud jäävad sulle ka, noh, Xboxi puhul on see, et sa maksad selle Live Goldi eest, sul läheb iga kuu 4 mängu jääb sulle, isegi kui sul subscriptionit ei ole enam. Aga siis sa saad need mängida? Jah, sa saad need mängida. PlayStation Networki peal sa ei saa ju mängida. Seal on jah see. PlayStation tahab sinu raha saada. Jah, ka sinu oma. Aga mis ma lugesin, oli see, et nüüd selle aasta jooksul tuleb Stadia peale ka veel Creed. Ja Creediga nad rakendavad mingit sellest asja, et seal mitmik mängus saab olema 40 sõitjat, mida arendajad ütlevad, et üheski teises tehnoloogias ei saa seda teha, et ainult Google Stadia on võimeline pakkuma 40 mängijaga mitmik mängu kogemust. Ja kas nüüd me peame praegusel hetkel eeldame, et see on hea asi, aga reaalsus me ei tea, see on 40 inimest internetis, see noh, siuke recipe for disaster. Fortnite. Seal on, jah. Seal on natuke... Kunagi kirjutasin mingist mängust artikli ka, kus oli vist mingi 20,000 vist oli planeeritud, et hakkab serverites olema. Ja ka nüüd vist ei saanud hakkama sellega. No, see oli et see... mingi kõige suuremad on vist mingi 1000 või? No ikkagi. 40 versus 1000. Jah. See tundub nii veider asi, see on nagu, sa pakud, noh, ülend mängud, mis 2019 tulevad, on Borderlands 3, sul on mingid Dragon Ball, Xenoverse 2, NBA 2K20, Rage 2, Trials Rising, Wolfenstein, Youngblood, Ghost Recon Breakpoint, nagu kellele sa müüd sellised asja. Nagu kõik need mängud on saadaval teistel platvormidel, ma saan aru, et sa sihid inimesi, ma ei tea, kellel ei ole mingit korraliku mänguplatvormi, aga... Ja aga siis, aga ta, sa ei saa neid ju antud mängudega kätte, sest inimene, kes ei mängi, ei osta omale konsooli selle jaoks, et mängida Borderlands 3. Mm-hmm. Inimene, kes ei mängi, noh, kui ta üldse siis Borderlands 3 mängis. No täpselt, noh, et selles mõttes, et sa nagu ei... Ja aga samas see, mis sa maksad selle puldi ja Chromecasti eest $130. Midagi sukkest ütleme. Ja, saad selle raha eest endale juba Xboxi või tavalise PlayStation 4 põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt küll, jah. Ma just täna nägin, et PlayStation 4 Prood müüdi sukse raha eest kasutatuna. No, seda enam. Mm-hmm. Et no järelturult sa saad jah, kindlasti selle rahaga endale konsooli. Ma kujutan ette, kui tuleb Eestisse, siis hakkad mõtlema, et ma ostan Stadia, siis vaata kuskil Eronixisse või kus iganes poodi, et ma ostan ampis Pro, sest mõtekame. Sest sa oled pro gamer. Mm-hmm. See pigem vist ma arvan, et kõige suuremaks müüge argumendiks peab hakkama olema nende platformi mängude hinnad. Mm-hmm. Aga kuna me ei tea veel seda, siis meil ongi sellest, me ju lihtsalt spekuleerime hetkel. Mul oli nagu algul huvi just selle puhul, et ma sain aru, et sa maksad selle nagu igakuist kuu tasu ja sa saad neid mänge mängida. Mhm. Aga nüüd selgub, et ei saa. No see, et sa pead neid eraldi ostma, see oli tegelikult juba varem teada, et see ei ole see, mingi selle saate raamas. Ei, et sa saad osta neid. Jaa, aga see on ikkagi nagu what the fuck. Eks siis ma maksan mingi üle 200 euro ja ei saa veel kuu tasu maksma. Tõenäoliselt võib-olla, kui nad välja kulutavad selle 19. Mm-hmm. Äkki siis tuleb veel see ka osta sinna, et sa maksad 200 eurot või mis iganes see summa on. Ja siis maksad veel kuu tasu ka, et saada mängi mängida. Ei, no sa saad mängi mängida 1080p tasuta. Mm-hmm. Kui sa need mängud ostad? Jah, kui sa need ostad. Ma mõtlengi, täpselt. Noh, et midagi mängida, sa pead ostma, jah. Mm-hmm. Aga noh, see mõttes, et nagu... See läheb segaseks juba. Tehnoloogiana see on tuus, et see, et sa saad põhimõtteliselt ühtas kõik, mis ekraanis teha omal mängukonsooli. Algselt sa ei saa, sa saad algselt, mingi spetsiifilisi, kui Google paska kasutama. Aga noh, selles mõttes, et noh, see on see lõpp väljund. No jah, aga selles mõttes, kui sa oled Google, sul nagu peaks olema piisavalt tehnilist võimekust, sul peaks olema piisavalt raha, et nagu mitte teha sellist kuredi mingit väga lõdva emmiga kuredi launchi. Olgem ausad. Sa lased mingi 12 mängu välja, kuret, sa tahad teha mingit revolutsioonilist platformi, sa lased mingi 12 kuredi mängu välja, kolm neist on mingi kuredi Tomb Raider juba. Google hardware arendamisel ongi väga kehva olnud läbi ajaloo. Sest neil on ju kõik põhimõtteliselt neil nagu mis on väga nagu, mis on Google'i poolt hardware, mida me kõik teame või mis on siuke, et mingi, see on nagu, see on umbes sama asi, mis Apple tegi, kui ta tegi iPodina. Mina tean Google'i nii-öelda hardwareist ainult Chromecasti. Aga see ei ole midagi revolutsioonilist, jah? Kunagi oli.
Okay. Siis kui see välja tuli, siis ta oli üks esimesi see, nii-öelda jubine, millega sa said arvutist või telefonist lasta siis pildi telerisse või mis iganes ekraani. Kas on veel enne seda aega, kui ühe HDMI oli olemas? Ei, no HDMI oli, jah, selles suhtes ta tuligi. Esimene oli mingi lüksid HDMI sinna pesasse ja siis USB-ga andsid sealt voolu ja oli, ma ei tea, kuidas praegult on. Inimesed praegult on täpselt samamoodi. Lihtsalt aastaid tagasi oli ta üks üksid esimesi nii-öelda odavaid jubineid, mida sa said, sest Mirakast oli siuke pigem rohkem tööstuse poole peale suunitletud ja maksis kuskil seal mingi 300-400 eurot. Et kodutarbijane, jah, oli see, tolle hetkel oli revolutsioon mingil määral. Nüüd enam ei ole. Nagu Google State. Ma ei tea, see tundub nii veide. Algul tundus nagu nii tuus, aga mida aeg edasi seda nagu juustumaks asi muutub. Ma ei saa aru, ma ei mõista. Iga kord on see lihtsalt hämming. Miks? Kellele? Et neil on ju, peaks olema esiteks piisalt raha, et koostööd siis teha mis iganes mingi tehnika tootja firmaga, kes teeks neile siis mingi lahenduse. No keegi neil pidi see lahenduse tegema. Mis neil praegu tuleb nüüd välja. Igal juhul jah, selles mõttes, et see esimese hooga, kui nad kuulutasid selle välja ilma, et nad sellest midagi räägiksid, siis see oli räigelt põnev. Minul oli küll see, et et päriselt ka, et kui nad nagu suutavad kogu selle oma ökosüsteem ära rakendada niimoodi, et mul ongi põhimõtteliselt mingisugune mobiiltelefon, ma võtan Google Chrome lahti ja ma saan seal mängida Assassin's Creed, see võimekus on seal olemas, siis noh, praegu seisuga nad on vist teinud mingisuguse suure A4 lehe kirjutada mingid punktid ja siis nad hakkanud järjest nagu asju maha tõmbama. Ja sest isegi nad promosid seda, et vahet ei ole, mis puldiga sa mängid, sa saad seda mängida. Yeah. Aga nüüd on see, et osta see kuradi juustune pult, mis näeb nagu nii fucking odav välja ka veel. Ilmselt ongi odav. Tootmiskulud on pakunud mingi paarkend euri sellel puldil. Ja siis niimoodi oli lihtsam, kui hakata tõesti mingit suurt revolutsiooni eest asja välja võtlema. Kui siin see idees on see revolutsioon, tegelikult ma Andriga nõus, idees on see olemas. Et see võib veel muutuda selleks, mis ta tegelikult võib-olla esialgu välja reklaamitud on. Jah, aga võta aega, tee see rahulikult valmis, sul ei ole kiiret sellega. Ja võib-olla jah, launchiga nad rikuvad selle maine ära. Et maksad suure summa virtuaalse konsooli ees, ostad selle puldi, hakkad mänge ostma ja saad teatud arvutis ainult mängida või kuidas see käib, see teatud Chrome'i sätetega, mis iganes asjaga mängida. Sub Chromecastiga saad mängida seda. Jah, okei. Okay, eks siis teleri või siis monitori taga. Eks siis see idee, see unistus sellest, et ma võtan mobiili ja mängin seda, ei, antud juhul ei eksisteeri. Ei. Mida ei saaks nii kui nii eksisteerida, sest kui mina teeksin seda üle interneti, siis mul tuleks kohe sõnum, et sa oled ületanud oma kuutasu. Aga mis see sarnane lahendus oli, mida Microsoft arendas X-Cloud. Välja? X-Cloud. Aga see on praegult testimises. Mis ma mõtlen, et ilmselt neil oligi eesmärk, et enne selle launchi tule välja, see peaks ju nüüd järgmine aasta tulema välja. Aga praegu selle hetkel nii palju kui YouTuberid ja asjad on nagu seda X-Cloudi testinud, siis see asi nagu toimib ja on nagu päris äge. Erinevalt sellest, mis Google nagu välja lasi. See X-Cloud kõlab ka väga-väga põnevalt, mida nad sellega teevad. Sest ma sain aru, et vist X-Cloud esialgu nagu proovibki seda, et sa saad enda konsoolist striimida telefoni. Nagu ole. See oli üks oli variant oli küll, et sa saad nagu enda olemas olevaid mängiva striimida. Yeah. Aga siis next step on nii-öelda see, et sa saad igal pool siis sealt nagu serveritest striimida juba üle 4G. Nahui. Tulevik on must. Aga vähemalt minevik pole lilla. Okay. Tulevik on pigem pruun. Tulevik on sinine. Nagu Sonic. Kelle minevik oli väga must. Filmiversiooni oma igades. Eks siis internet võidutses inimesed, kes kiusasid neid filmitegijaid piisavalt palju said selle, mida nad tahtsid ja eelmine Sonic designit ümber, filmiversiooni Sonic designit ümber ja nüüd on nagu päris Sonic juba. Mul on küsimus sellega seoses, et kas nad nagu tegid mingit uusi asju ka selle filmi jaoks, sest et trailer on nagu totaalsest teisest filmist. Ja see ei ole ainult sellest, et nad Sonicu välja vahetasid.
jah , veits tundub küll , et film on ümber tehtud ka , et seal on action'it rohkem või lihtsalt enne peideti seda nii oskuslikult , et need olid ainult seda sooniku tegelaskuju . praegu on see nagu jumala uus treiler , see on lihtsalt nagu , et nagu kallis 14. veebruar laku kotti , ma lähen kinno . See on nagu väga ohtlik kombinatsioon . Ma arvan , et lõpuks oled see sina , kes lakub kotte . sellise jutuga kindlasti . ei , ta näeb küll parem välja , jah . vähemalt tal ei ole enam inimese hambaid jälle tal vähemalt . kes tahaks niiskete kottidega kinno minna ? see ei ole oluline antud loost praegu , et selles mõttes , et lihtsalt see treiler on , ta on nagu noh , tal olid mingisugused kaadrid , mis olid nagu samad kohad , mingid stseenid , sa tundsid ära , aga samas kõik oli kuidagi nii lahedam . no seal oli muidugi see teema , et seal oli lõbusam muusika , eelmine kord oli see kuradi Gangsta's Paradise Fucking Thug Life Sony... Jim Carrey'st läks All Out Crazy nagu uues trailer'is , nii et see on ka tore . nüüd ta sai ilmselt rahustajaid . Noh , Sooniku disain oli niisugune lõbusam , pluss siis häält oli niisuguseks peenemaks tõmmatud ja et seal oli jah , hästi palju niisugust manipulatsiooni ka muidugi . pluss kogu see asi oli kokku lõigatud umbes nii , et ta meenutas väga-väga-väga seda Pikachu filmi , mis vahepeal välja tuli . Nad kasutavad sama marketingkampaania põhimõtteliselt , kuna see osutus väga edukaks kinodes . siis vaatame , mis sellest välja tuleb . Lugesin just mingisugust nalja , et tegelikult algusest peale Chillsonic , et see disain oli olemas , see õige , tegelikult film on kõik nagu valmis , aga lihtsalt , et turunduskampaaniasse kirjutati see sisse , et esimene treiler tuleb teha selle vale disainiga . see on mingi eriti retarded nagu conspiracy minu arust . ega see nagu , miks mitte ? ja sa lükkad filmi edasi ka , pidi tulema selle kuu lõpus tegelikult . 8. november ei olnud või ? 28 või 29 , midagi pidi tulema . ja siis tuleb 14. veebruar , et noh . kellegi masinad renderdavad . noh , vaadates , kuidas praegu filmid räige flop ivad , siis on võib-olla päris hea , et nad lasevad veebruaris välja , sest Donator flopis , Doctor Sleep flopis . mis asi on Doctor Sleep ? Hiilguse järg . Shining 2 , Stephen King kirjutas Hiilgusele 2013 järje . mis asi Hiilgus on ? Surmahotell . ja sellest tehti siis film , see oli väga hea tegelikult , aga kedagi ei kottinud see film . Ja põhjus on lihtsalt selles , et keegi ei mäleta , uuesti publik ei mäleta Shiningut . kogu filmi reklaamikampaania põhines Shiningu nagu postritel ja kaadritel ja uuem publik mingi ok . Mis aastal see Shining välja tuli , see vist ka see on mingi peaaegu 40 aastat tagasi . räigelt hea film . peaks uuesti vaatama , ma mõtlesin , et see oli Netflixis karjus mulle näkku . mina ikka aeg-ajalt vaatan seda uuesti , sest et ja lakub kõita . jah . kes teab , äkki Sonic on ka film , mida me hakkame tulevikus uuesti vaatama . huvitav küll , miks Terminaator flopis too ? mis seal häda oli siis ? kedagi ei kotti Terminaatorina . pluss viies osa keeras kogu selle asja nagu lihtsalt lasi peldiku potist alla . kõik mäletavad seda . laupäeva öösel meil oli laua taga vestlus sellest , kui hea film see uus Terminaator on . mina ei ole seda näinud , aga see nagu vestluskaaslaseks oli üks tütarlaps , kellele väga meeldis see , et Arnold tuli , suri ära , läks ära ja siis sul on põhimõtteliselt nagu nais niisugune peategelaste kombo , mis pidi väga hästi kuidagi töötama . Representation . jah . vaata , mina ei ole näinud seda , mina räägin , võtan võrdus nagu praegu lühidalt kokku seda , mida mulle räägiti . ei no seal mingi tõde selles võib-olla on , ütleme , karakteri arendustega selles filmis nagu vaeva nähtud pole . aga sulle meeldis Death of Stalin ka , nii et ära näpi seda . Vabandust , vabandust . ei , ta on parem kui viies . aga see ei ole , sellega ei ole midagi , nagu see ei tähenda midagi tegelikult . ja neljas on noh , mulle tegelikult meeldis , ja kolmas on äge actionfilm , et ongi kolmanda vaimustega tehtud , on äge actionfilm , aga ta teeb mõned lubamatud asjad ja kirjutab ümber täiesti Terminaator 2 . asendab mingid asjad ära , selle asemel , et James Cameron tuli stsenaariumi kirjutama , ta lihtsalt pole ühtegi uut ideed , lihtsalt asendame nimed , asendame näod , asendame näitlejad ja teeme täpselt sama asja uuesti . seetõttu on see film nagu veits mõttetu . aga action-filmina jah , ma saan aru , miks talle meeldis , see on tõesti , ja see on naistegelased , ja ühel tegelasel oli midagi arendada , aga see teine tegelane oli lihtsalt see , et ta ,
mõtlesin, et seal tuleb see, see on nice tegelased. Tal vend põhimõtteliselt sureb ära ja see on kogu tema karakter arc põhimõtteliselt, et ta on leinab. Ja see on nagu väga null vaeva nähtud tegelise ärendada. Välja arvad, okei, okay, Schwarzen lihtsalt on lahe ja Linda Hamilton on lahe ja siis mis iganes McKenzie Davis on lahe. Aga öelda, et need tegelikult töötad hästi koos, see on kuidagi väga far reaching, et seal ei olnud, seal ei olnud mingit luuda, absoluutselt mingit liha. Sa oled mees, sa ei saa aru. Ei, midagi. Võibolla see on action film, mis on mõeldud naistele. Mm-hmm. Kõige kuulsamates Terminaator esimeses kahes filmis oli naine peategelane, mis me nägime. Nii. Mulle meeldis Bumblebee. Bumblebee oli tore, jah. Transformers. Ah, jah. See oli kuus. Kõige parem Transformerite film. Ma, jah, täpselt. Ühtlasi ka ainus vaadatav Transformerite film. Seda ei lavastanud Michael Bay. Ma ei taha Transformerite peale minna. Ei, see on tore. See ei peagi. See ei ole päris. See ei ole seotud. See võid alga olla. Vaadata, ma ei taha seda diskussiooni alustada. Sest mul tuleb, kui juba sõna Transformer tuleb, siis mul tuleb meelde Steni üks Instagrami story, kus ta lihtsalt mashis selle Blu-ray plaadi pooleks. Ei, see oli DVD. Või DVD vahet ei ole. Blu-ray DVD-eks pooleks on veits kallim. Ma ei ostakski Blu-ray peal Transformers. DVD pole enam midagi väärt. Minu mässu meeldus on see, et ma ei osta seda. Ragnar, enamus Blu-raysid pole ka enam midagi väärt. Praegu on Transformerid. Jah. Bumblebee on vist Netflixis. Vist oli küll, jah. Minust kõik see pask on Netflixis. Mina ei tea, mina maksan VPN eest. Juuli. Päriselt või? Ei. No võt, no nii. Kas sa seda ka pirad? Sai laeks autot alla. Põhimõtteliselt saab. Seda arvad sina. Põhimõtteliselt saab ju. Skeemid laed alla ja siis teed selle skoopi. Sa ei laeks, mitte et sa ei saaks laadida. Aga ma siis mõtlema, kas on võimalik. Vist on võimalik. Aga tollel ajal, kui see lööklause oli siis 3D printer mida. Jah. Siis oli ulme filmides ainult. Ulmest rääkides siis Death Stranding on PlayStation 4 peal teisel kohal paremini müüdud mängude edetabelis. Aga see pole isegi kõike üllatama. Vaid see, mis esimene on, jah, Allan, mis on esimene, mis sa pakud? FIFA. Ei, eksklusiiv. Eksklusiiv. Aga see on nagu sellel aastal, jah. Sellel aastal, jah, aastal 2019. Sellel aastal on ju teiskand olnud. Täpselt. Jah, püha taevas. Tuleb välja, teiskand müüs eksklusiivina niivõrd hästi PlayStation 4. What the fuck? Miks tõu? Sest et selle mängu kuidagi turundus oli aru saadav. Sa said aru, mida sa ostad. Väljardus see osa, et see oli halb. Noh, ta oli open world mäng, nägi kena välja, nägid, et seal on mingi story, seal on zombid, nagu kõik need kastid on täidetud, mis nagu inimestele meeldib. Täpselt chickel ka. Et, saad 20 tundi tutorialt mängida. Jah. Et selles mõttes teiskaani puhul oli kogu see turundus ja kommunikatsioon oli väga arusaadav, väga loogiline ja täpselt õigedesse kohtadesse, kus sul PlayStationi omanikud, kes naudivad konsooli eksklusiive, ossid selle omale. Reklaamid olid õigetes kohades lasteaedade mastas. Yeah. Ja kõik perverdid nägid neid. Yeah. Või siis mõtlesid, et täna me jätan küll selle väikse lapsu aistamata, ma pigem lähen ostan omale hea mängu. Täh PlayStation. For the players. Yeah, yeah. See on otsus mõttes. PlayStation päästab lasteelusid. Kas teate, et PlayStation saab varsti 25? Nii nad võidavad, jah. Toho tonti. Nii nooruke. Sest kui PS4 välja tuli suht, siis ju tuli see 20. aasta päeva mudel ka välja. Jah. Yeah. Nüüd saab 25. Jah. Kus nüüd tuleb 25. aasta või mudel välja? Mikku see 20. aasta või mudel üldse oli? PlayStation 1. Ja see hall. Hall. Mis nägi üritse olla kui PlayStation 1. Siis meil oli ka mingi oksjon Eestis või? Ja oksjoni tulud anti BFM-ile ja Kelly Sildaru ja Taukar said omale need konsoolid. Sildar oli juba siis teema või? Jah. Tule Sildar käib nüüd tasuta kogu elu foorum sinemase kinos ja pluss mängib mängi ka veel. Kurat. What the fuck? Oleks ka pidanud naiseks ikka hakkama. Ragnar on mitu korda öelnud, et ta videomängudes on naine. Jah. Mina ka. No nii. Aga mitte Death Strandingus. Seal sa ei saagi olla. Jah.
pole valikut , pead olema Sam . no kui see PC-le tuleb , siis hakatakse moodi mööda . oi , seda , see oleks siis sa saad olla see laip , see Sam'i seljas põhimõtteliselt ka , ma arvan . Ma arvan , et siis sa saad olla see BT . ei , BB . aga siis Sam on seal tuubi sees . jah , Switcheroo , good old Switcheroo . Apple teeb enda VR peaseadet . see on nii lahe , kuidas Apple on nii rongist maha jäänud . no kui nad tegid selle striimimisplatvormigi , mis on vist siiamaani asi . Neil on striimimisplatvorm ? jaa , neil on striimimisplatvorm . aga see tuli alles nüüd välja , jah . aga teate , mis veel on pask või ? Apple TV pluss . jaa , see on nüüd Eestis olemas täiesti . täielik pask , see on mingi 5 eurot , sa maksad selle eest , et vaadata mingi 3 seriaali . aga see ongi see , millest Allan räägib ju . 8 seriaali . no ma tean , aga see on see , millest Allan räägib ju . jah . Eesti , aa , okei okay, , mõtlesid nagu striimimist nagu , ma seostasin ei , mängude striimimist . no jah , jah . sa mõtled see , mis mobiili peale tuli või ? aga see , seda kiidetakse räigelt . ma ei tea , ta on nagu lihtsalt asi . ta on see kuumaksupõhine , et yeah. saad , maksad kuumaksu ja saad päris paljudele õuna mobiilimängudele juurde . mäng , jaa , seda , Apple Arcade . Ja seda kiidetakse . see pidi väga hea olema . Fuck , ma mõtlesin nagu striimimine nagu Twitchi laadne asi , mõtlesin , mida vittu . aga Apple on , ta on , ta hakkab samamoodi oma nagu tehnoloogia arenguga maha jääma , et nagu hardware'i osas siis just . Apple ju kunagi ammu tegi ka selle mängukonsooli , mis oli täiega läbipurumine . Apple ju arendas oma autot vahepeal ja kuidagi ei toimi need asjad neil . sest et suur juht on puhkama läinud . Põrgus . Põrgus . ei , ta sööb Aadama õuna . võtab seal tüki välja ja siis ütleb , et osta seda . aga igatahes jaa , siis Bloombergi andmetel siis Apple tegeleb praegu siis VR ja AR seadmega , mis ühendab need kaks asja . Ja mis enne siis põnev ? 2021 ja siis 2022 vahe tuleb välja . see on mingi vana , miks päris juba tegelikult . ma ei tea . rohkem midagi selle kohta teada pole . mis siin eelmise panna siia ? tõenäoliselt töötab selle ainult siis Apple'i seadmetel , nii nagu Apple TV põhimõtteliselt , mul peab olema Apple seade , et ei pea , PC peal saab ka . saab või ? jah . kuidas ? Logid sisse . ja saad lihtsalt sisse logida ja vaadata või ? jah . iTunes . kõik kirjutasid sellest umbes niimoodi , et sa saad ainult siis , kui sul on mingi Apple mis iganes , iPad ? ei , ei ma olen selle läppari peale vaadanud . Huh. kas sulle meeldivad õunatooted ? Apple TV pluss kindlasti mitte . mulle meeldib õunte toodetega , see mingi aeg oli teeme selgeks asjad . Oli kõigil iPhone ja siis see aastavahetus tegime testi peol vist 18 inimesest 2-l oli iPhone . oi plinn . nojah , nii , käime kiirelt üle Apple TV rikkaliku pakkumise , seal on draamasaarite Morning Show , Jennifer Aniston ja Steve Carelliga . pidi päris okk olema , kuigi kriitikud vihkavad seda suht . jah , siis seal on draamasari See , kus on Jason Momoa . Postapokalüptiline seiklusseriaal siiski . Siis seal on komöödiasari Dickinson . mis pidi päris hea olema . siis seal on draamasari For All Mankind . mis pidi väga äge olema , see on selle Battlestar Galactica looja uus seriaal mm-hmm. . see uue siis Battlestar Galactica . siis seal on dokumentaalfilm The Elephant Queen . mis on päris äge . ei tea sellest midagi . siis seal on lastesari Helpsters . vot see on ikka tellit asi . Helmsters . Helpsters . Helpsters , ei tea . siis seal on lastesari Ghostwriter . ütle nüüd , et see on ka äge . siis seal on lastesari Snoop in Space . ma ei tea , et see on Snoopist , kes on kosmoses . Siis sinna tuleb kunagi draamasari Servant . jaa , see on M. Night Shyamalani lavastatud , produtseeritud uus seriaal . siis sinna tuleb kunagi draamafilm Hala või seriaal , ma ei tea . Hala , ei tea . ja siis sinna tuleb kunagi draamasari Truth Be Told . Ei tea . ja kõik . ja siis see on kõik . jaa , kuskil siin Spielberg teeb ka seal mingeid seriaale . ja siis sa maksad sellest palju ? 5 eurot kuus . no see ei ole kõige hullem . aga ongi nii , et ma saan lihtsalt arvutis sisse logida ja maksta ja siis vaadata . ja see 7 päeva on tasuta ja siis sa saad selle 7 päeva jooksul kõik ära vaadata , mis neile pakkuda on . seal ei ole ju vist väga palju neid osi ka . Jaa , nad ei lase ju kõiki korraga välja , sa lased mingi kuradi jupikaupa neid nagu televisioonis . ja Disney pluss teeb samamoodi . uued seriaalid tulevad jupikaupa kord nädalas . see Mandalorian tuleb küll see nädal 2 episoodi korraga , aga muidu tulevad iga episood iga nädal . siin enne oli meelega , puhtalt meelega .
ise ütlesid ka , me kasutame seda vana strateegiat nii-öelda . nii tea . et hoida , et me , et ei tekiks seda , et kõik vaatavad kahe minutiga kõik ära ja siis hakkab see . jumala eest , et inimesed naudiksid seda enda tempos . aga Netflixi üks suurimaid võlusid ongi see , et seal tulevad ju kõik episoodid korraga . nojah , vaatad oma suve järgi , mitte sa ei oota millegi . jah . võib-olla nad tahavad teha seda , noh , ma eeldan , et neil on piisavalt sarju nagu seda kuradi Game of Thronesi efekti , et oi bljääd , kas sa sel nädalal nägid , ja siis kõik ootavad järgmist nädalat . või siis neil on lihtsalt võimalus , ma ei tea , kuidagi midagi jooksvalt muuta , kui midagi läheb kuskil metsa . Ja vaatavad , et kui mingi kohvitops poleks kuskil kaadris sees või midagi . või siis , et Sonic ei oleks vale . jah , Snoopy poleks vale . ühesõnaga , fuck Apple TV . Okay. Seal mingi Oprah's Book Club oli ka seal vahepeal , ma ei tea , mis see on . siis peab kindlasti teha . Oprah's Book Club . Jeesus Kristus . ei , see C tundub äge , sest maailm , kus kõik on pimedad , seitsmema maailm pime ja postsakultiivne maailm , võitlevad omavahel pimedatena . ja siis mingi kaks beebit sünnivad , kes näevad . Netflixis filmina , aga kus kõik andsid mingit rätti silmades . see oli see Bird Box , jah . Seal ei olnud seitsmema moa , seal oli Sandra Bullock . mõlemad on kenad . võib nii öelda küll , jah . väga hea . kummakohtuses nüüd ütled , et ei ole . Sandra Bullock , Ivo . Jason Momoa . milline mees . oota , vana Sandra Bullock juba on . mis vahet seal on ? ilu on kestev . naiste puhul ei küsita vanust . jaa , vaatame palju Jason Momoa , see on okei . midagi 40-ga . ka Jason Momoal on vana naine . jaa . Jason Momoa on täpselt 40 . Keanu Reevesel on vana naine . Keanu Reevesel on vana naine , tal on muidugi 10 aastat noorem naine temast . aga kõik läksid jumala leili selle peale , et issand , Keanul on naine , kes ei ole mingi 20-aastane ja just kuskilt kolledžist tulnud , vaid on mingi 45-ne või on kunstnik ja temaga on põnev rääkida ja issand jumal , ta on autojuhi loed ja suudab endale laenu võtta . Keanu , mis nüüd sinust saab ? nojah , sul on nii harjutatud uudistega , et mingi suudab endale laenu võtta . on ju , et John Connery laadne mingi näitleja võtab endale uue , abielu uue naisega ja see on mingi 19-aastane . Või siis Morgan Freeman , kes abielus mingi kasutütrega või midagi sihukest . mida ? mis käis , mis see oli ? kuule , ma näen siit mingit uut artiklit , et kuulsad näitlejad , kes on oma kasutütredega abiellunud . Ma ennustan , et see nimekiri on ootamatult pikk . Ei ole võimalik . ennustan , et see uudis saab räägelt palju klikke . ma panen selle kirja . Te ei kuulnud seda siin ? Morgan Freeman , stepdaughter . ma ei mäleta , mis see kriis oli , ei oota , mis see oli , mis teda vahepeal süüdistati küll vabandust, siin step granddaughter . ei , see teeb asja paremaks või ? jaa . see teeb asja paremaks . see on kuidagi väär . Jah , ühesõnaga . et nagu tütar on okei , sest see on nagu mingi pornokate kontseptsioonis on ju , aga nagu lapselaps , et see on nagu mingi , isegi Pornhubis pole niisugust sisu , noh , raudselt on , aga ma ei tea . jaa , need on , see on teisel lehekülg . Lapsed , kasutage VPN-i . on turvalisem . Pornhubi , eks . oi , plinn . Dreams , selline PlayStation 4 mäng . ilmub tõenäoliselt siis , kui Sonic kinno jõuab , ehk siis tuleva aasta sõbrapäeval , 14. veebruar . see oli üks nendest mängudest , millest ma ei saa mitte munanditki aru . see on Little Big Planet ainult , et ilma selle platvormimiseta . ehk siis lihtsalt ehitad asju . I guess . jah , aga see on lekkinud info , siis me ei tea , kas see on 14. veebruar või mitte . nojah , aga jah . ja ma ei saa siiamaani sellest aru , mis see on . tere , ma just ütlesin , kuula . Ma kuulasin , aga ma ei saanud ikka midagi aru . Ragnar paneb oma seda märksõna praegu kirja , et lapselapsed . kõik Hollywoodi näitlejad , kes oma step-lastelastega , kasulastelastega . Ragnar , sa võid ka mõne naisterahva jaoks hakata selleks kasulapseks ja siis abielluda temaga . aa jah , see on hea mõte . Kolm tundi tagasi tuli uudis , et siis Christopher Nolani Teneti võtted on ametlikult läbi saanud . Jeesus Kristus , lõpuks ometi . see film tuleb ju kohe varsti välja . juulis . eelmise aasta juulis , jah . Pole varsti tegelikult , aga mis kiiresti hakkavad siin postproduktsiooni tegema ja monteerima ja ma millegipärast , ma arvan , et see on täpselt selline film , et sa juba samal ajal , kui sa tegelikult nagu võtetel oled , siis tegelikult sa juba lõigatakse asju kokku . jaa , kindlasti , absoluutselt .
eriti veel lindi peale filmitud ka kõik , et jaa , ma arvan , et niikuinii see on juba film valmis monteeritud , lihtsalt see jupp , mis kuskil Indias vist filmisid , on lihtsalt vaja kokku tõmmata mm-hmm. ja praegu ilmselt juba tehakse efekte või ma ei tea , kes iganes see ettevõte seal teeb seda , et hiinlased mm-hmm. ei , sa vaatad , oi fuck , see on tegelikult pask ju filmi see seal , see seal need Lasnamäe stseenid ikka oleks võinud green screen'i peal filmida mm-hmm. ja kes need Lasnamäe maju ikka näha tahab , et jaa. Ja see on kindlasti mingi Ukraina niikuinii ja siis tuleb juurde , et Ukraina 1950 eemaldavad absoluutselt kõik viited Eestile , lihtsalt ainult see Lasnamäe kanali maantee jääb sinna alles mm-hmm. ja siis seal lõputiitrites on aitäh Eestile , et laenasite oma kanalit ei no selles mõttes , kuna ta on spioonikas , siis ma ennustan , et ta teeb selle klassikalise võtte seal , kui lokatsioonid vahetuvad , tuleb see kiri ja aasta ja kus nad asuvad , et seal kindlasti Eesti käib siiski nagu läbi . See on julge ennustus , Ragnar . Aga ei , linnahall on niikuinii Ukrainas , see on suht kindel . Aga Lasnamägi on ikkagist ju Tallinn . jah , Lagna olevat ikkagi Tallinn . see kuradi , see mis iganes , Pirta , see värk on ka ju . ah , see on nad olid ka , jah . jah . see on ju üks-ühele koopia sellest USA mingisugust ausambast , et äkki see on siis USA ? on või , on koopia või ? sa mõtled seda Robert Tunnerit või ? ei , seal see , kus sa üles lähed . aa , jaa , seal nad filmisid ka . nojah , see on ikka nii Eesti omane asi , et nihuke nostalgia . kas te teate , mis selle ülesmineku puhul hästi oluline on või ? see , et sul on ühtepidi tundub tee pikem kui teistpidi . sest seal ühes otsas ta on nagu kitsam kui teises otsas . ja siis , kui sa nagu , see on , vaata kui videopilt , praegu ei või näidata . ehk siis , et kõik , kes audioversiooni kuulavad , siis minge korra YouTube'i . et sealt äratulek tundub lühem kui sinna kõndimine . sama on ka seal rattaga sõites mm. , sest kõik need plaadid tõmblevad sinu ratta kummi peal , see on üsna vastik sõita seal . see teeb tee pikemaks kohe . ja see on niisugune tunne , et kurat , ma tahaks juba normaalselt sõita . parandage ära , et see kuradi suur rakett hakkab lagunema ka ju kuskilt . see ammu laguneb juba . räägite , et otsest omanikku selle vist pole või kui omanik on , seda ei koti . Tallinna linn on selle asja omanik . Tallinna linn ütles , et selle asja parandamine maksab liiga palju raha , pigem teeme kõrvale uue . see oli Tallinna linna seisukoht . päriselt nagu . see oli see , et selle parandamine läheb liiga palju maksma , laseme sellel ära laguneda ja teeme kõrvale uue . õige . laseme ära laguneda mm-hmm. . sinna ju pandi , vaata , need mingid piirid pandi ette , et see ei tohi sinna minna ja see on ohtlik ja siis tegelikult kõik noored läksid sealt vahelt läbi . võtke üldse ära , kellel see üldse vaja on ? see on jumala tuus koht , kus õlut juua linnale , vaatega . kus sa muidu saad seda Tallinnas ? linnahalli peal või ? seda ka kaua enam ei ole . ei no räägitakse , et sinna tuleb mingi konverentsikeskus . ooperimaja tahetakse sinna teha ju . ooperimajas öeldi , et juba looboti , et mis see sihuke vanurite podcastiks muutus äkitselt ? mina omal ajal mäletan , et see on samasugune nagu mingi vanaema sünnipäeval oleks ja siis kõik inimesed räägivad sellest , kuidas kõige paremini tööle saab autoga ja ja millisel turul silku ostetakse . ja siis mida Peeter 10 aastat tagasi ikka tegi kõigile . see on natuke liiga julge teema juba mm. . väga spetsiifiline , miks just Peeter ? ma ei tea , esimene nimi , mis pähe tuli . Peeter Esimene või ? Peeter Esimene ei , see on juba ajaloohuviliste kokkutulekul yeah. . no aga su vanaema võibki olla ajaloohuviline . kas meil on veel mingeid teemasid ? ei , vanaema on ajalooline . meil on vaba teema . aa , see praegu ongi vaba teema , ära blokki praegu nagu . Te läksite sujuvalt üle vabale teemale , aga see ei olnud lihtsalt kirjas , ma olin natuke segaduses . ma ei teadnud , et me läksime nii süvitsi linnahalli olemuse peale . ei , see on tore , me hoolime ikka vanadest kultuuriväärtustest . nagu Tallinna TV ja Tallinna TV , jumala hea , et see on läinud . vanad siis kultuurimäärtused nagu Tallinna TV ja Kalvi Kalle . Viktor Vassiljev . Viktor Vassiljev on eriti vana TV-väärtus . oota , vaatad seda või ? teletagutav Viktor Vassiljev . ma olen ühe või kaks korda näinud seda . see saade oli enne seal Tallinna TV-s . Tallinna TV-s siis kolis sinna üle , totaalne jama lihtsalt mm-hmm. . täiesti hämmastav , millised inimesed jaa , aga see inimesed vaatavad , siis ongi nagu lihtsalt nii loll saatesari , et sa ei pea vaatama seda asja , see ei anna sulle mitte midagi elus juurde mm-hmm. . täiesti hullumeelne , inimesed helistavad tõsiste probleemidega sinna , mine arsti juurde mm-hmm. . mis sa sinna helistad ? ei , seal on pullivendad siis ka , siis ja siis Vassilja ka mingi pool mõnitavad , teeb nalja nende üle , mingi mis asja ? ja seal on ju see , et seal osad helistavadki , et aa , tahtsin seksida , aga mul ei tõuse , mida ma teen . kurat , mine arsti juurde , okei , kui sa elad mingi
Põlvas kuskil, siis kõik arstid on ära. Ei, aga miks sa televisiooni pead helistama selles saates, et kui mul ei tõuse, mida ma teen? Sa kuulitadas ka parema vastuse kui, kui Viktor Vassiljev. Tervist, kas doktor Vassiljev kuuleb, jah, mul on selline probleem, et tahaks Death Strandingus baas tasemest nahku tõmmata, aga ma ei saa, mul antakse pidevalt missioone. Mis ma tegema? Seda see käituda. Liigu edasi. Mis oleks päris hea asja, mida teha, helistada. Vassiljev mingi. Kuidas palun? Death Stranding, no, Hideo Kojima. Ma arvan, et Vassiljevile sa saaksid pigem helistada siis, kui sa mängid Skate 3 ja siis enda luid murrad. Ma mõtlesin, et sa tood selle Witcher 3 paraleel jälle sisse. Ma ei tea, kas sa seal saad luid murda. Ei, seal sa saad seda 600 tundi mängida. Siis ta ütleb seal... Ma olen haige, doktor. Doktor Aidake. Tegelikult sa mainisid Skate, vahepeal oli see uudis ka, et Skate 4 trademarkist loobuti, siis ta jälle uuendati. Ja siis öeldab nüüd lootus, yeah, Skate... Don't read into it. Okay. See põhimõtteliselt, et lihtsalt kompanid uuendavad enda trademark aegalt ja siis unustavad ja teevad asju. Aga mis sellest rulamängus sai? See Sessions või? Yeah. See, kas see PC peal ei tulnud juba või? Minu arust Xboxil lükati edasi. Ei, aga ta on ju betast. Ei, no ma seda mõtlen, et on mingi early accessi teema. Oota, kohe vaatame. Kas narrad tüübid kiidavad seda? Pidi väga tuus olema. Session, skateboarding sim game on Steam. Early access game, 16.79. Tore. Kõik ütleksid ostma seda kohe, jah? Kõik ütleksid korraga ostma. Ma ostsin täna Steamist selle Disney Hercules mängu. 5K eest. See, mis see kunagine klassik oli, või? See, mis PlayStation 1 peal oli ka. Jaa, see on juba lea mäng. See oli kunagine lemmik, nii et ma ootasin, et oi, see on just tiimis. Aga me Garfield kaardi ära ostama. Mina ostsin ära. Ostsid selle 99. Niimoodi sala ostsid. Ma ütlesin minu eest ka kõigile, et ma ostsin ära. Kahtu ma ei ostanud. No ma siis ostan ka ära. Nüüd enam ei ole mõte, nüüd ta ei ole enam 99. Ei, on küll, teil on, jah. See oli mingi online komponent ka. Ma arvan, et seal ei ole ristvõrku. Very positive jätkuvalt. 4257 arvustust. Aga selle aasta variant on ka väljas. Special promotion offer ends 18. november, nii et veel on aega. Siis on aega kõvasti. Järgmise nädala esmaspäevani on aega. See on nüüd siis see, et uuega koos. Lasagna bundle on koos uuega koos. Uus väidetavalt kuskil Twitteris käis läbi on lihtsalt Garfield Karti remake või remaster. Eks siis sama hea? Jah. Eks siis sama hea, lihtsalt maksad rohkem. Jah, aga ilusam. Aha. Äkki tal nüüd vaatasin kirju üles poole. Jaa, nii. Oota, kus nüüd toimivad? Mis taad? Seal oli kirjas see, et on nagu poolenisti puldi toega ka, et äkki nüüd selles remasteris siis on nagu täis puldi tugi olemas. Mm. Mida tähendab poolenisti puldi tugi? Partial controller support on, jah. Ja kui vaatame, äkki me saame siit. Half-Life'is näiteks tähendas see seda, et sa said puldiga vist tulistada ja ringi vaadata, aga liikuda ei saa. Mis mõtled ta üldse siis on? Nagu? Ma ei tea. Sa saad seda kirja panna. Ja. Ei, selles suhtes on üldist, siis kui see Steam'i pult välja tuli, siis vist sai juba nagu normaalselt mängida, aga mingi moment oli asja, et sa said Xbox 360 puldiga nagu mingi teatud asju ainult selle puldiga teha. Et oligi vist tulistada, sai ja nagu lihtsalt ringi vaadata. Vau. Wow. Ja vist uss oli vaegi avada. Vau. Uss avada, vau. Vau. Wow. Suurepärane. Wow. Et siin saad ilmselt kaasi anda ainult. Issan jumal, mine. Pöörata ei saa. Ta klaventuuri peal pöörama. Nii, vaatame. Very positive. War Review 187. See on juba. Seda on positiivne kuulda. 6. novembril jõudis see Steam'i. Millest te nüüd räägite? Garfield Kart Furious Racing. Peaks äkki ühe videopodcasti tegema, kus me mängime seda kolmekesi või neljakesi. Ja samal ajal teeme podcasti. Jah. See päris hea. Sest telekas on olemas. Jah. Stenil on laptop ka olemas. Mulle meeldib siin pool tundi mängitud product received for free ja siis ainus on, no, recommended Garfield. No, ainus kommentar. Siis järgmine on I wanna fuck Garfield, so damn bad. Üda versed. Oi, siin on alati hea asja. See postali see kassi pumba otsa lükkamine. Silencer. Keegi on siin actually not recommended ka, mõnud, see on väga halb. See on paha. See on paha, jah. Miks teevad inimesed selliseid halbu asju?
keegi on juba 105,6 tundi mänginud seda. 105,6 ja siis siin on La Saga. La Saga, jah. Ja siis üks on palju lasagna. Ja ai Jeesus, Garfield kart, alati väga hea. Jah. Võt. Ikka keskelt läbi on üle 100 tunni mängitud. Võt. 3,5 tundi. Cat Drive Car. Recommended. Nii. Ma nüüd lähen ka koju, ostan selle omale. Tahad koju minna? Jah, ta kiiresti osta minna. Võtan lihtsalt. Aga sul Steamis seda appi telefonis pole? On küll tegelikult, ma võiksin. Osta ära siis. Osta ära, jah. Osta ära. Osta! Osta, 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 kusta, kusta. Tahad pisile, jah? Ei. Mis sa mõtlesid, mis nagu riimub sellega? Nii, aga mis me veel rääkida on... Kas võist ära juba? Tahame näha. Ta läheb sisse alles. No, kuhu see sisse läheb? Enne me ei lähe kuskil edasi, kui sul on ostetud. Enne saade läbi ei saa, kui sa pole ära ostnud seda. Need tahad koju minna või ei taha? Mitte nii väga. Kuri naine ootab kuulus. This game made me nut. N, never finish last. U, utilize my power-ups optimally. T, throw my controller after being homing bite for the 15th time in a single race. Garfield karti nagu tag on cult classic. Jah. Ma arvan, et see on õigustatult nii. Ma on siin veel midagi aada. Garfield, sit on my face, please. I will have sex with Nurmal, it's only a matter of time. Believe me, I want it so bad, please Nurmal, have sex with me. On Nurmal, see on see algest. Ja see on see algest. See on mingi 32 tundi. Garfield kind of cute. Ostad nüüd ära või? Yeah. I wanna suck Garfield's fat fucking orange balls. Ei, nagu ma ei ole veel vajutanud. Kas ma võin ise vajutada või? Oota, näitab, mis ta praegu näitab siin. Jah. Sul on siin PayPali konto on näha, et saad sul raha kanda. See ei ole mingit paroolega. Keegi võiks sel hetkel nutesid saata, kui sa on siis kaamerasse näitad. Jah. Nii. No. Ema kiiretab. Ta läheb fookusesse võigus. Jah. Aga noh, põhimõtteliselt ma arvan, et saab. Noh, vajutad ära. Asa, asa raisk. No. Nii. On see meelur kindlasti. Got Steam. Bravo. Mul on nii kahju, et ma võtsin sult selle au ära. Aga see on, kui mina selle ostan, ma võin sul ka lasta vajutada. Aitäh sulle. Jah. Palun. Tänane soovitus Garfield kart. Ainult 99 senti järgmise esmaspäevani. Nii rääkige nendest ülend asjadest. Mis seal oli Netflix uuendas Witcherit. Jaa, Witcher pole veel linastunud Netflix, siis aga juba ainult roheline tuli teisele hooajale. Klassika. Mis ta oli 20-something detsemberiga. Detsember, jah. Ja Mandalorian on äge. On. Me alanega vaatasime ära, soovitame. 37 minutit pikk ainult, aga ta ei tundu kordagi, et ta on liiga lühike. Seal on lahedad. Ta on veniv. Ta on jõuke pikke tüktu. Pigem mulle oli see, et noh, tavaliselt on nagu 20 minutit, mis see on, tundub lühike, aga nagu 40 minutit tundus ka kuidagi lühike. Ma just olin siuke, et haksin nagu juba süvenema sinna, siis oli siuke läbi. Ma ei tea, minust lõppis just täpselt õige lehtel ära. Seal oli piisavalt palju mingi pause, loori ehitamis, mingid expositioni peksmis põhimõtteliselt, aga ta... Üllatavalt kombel see esimene episoodi ei nõjatunud hästi palju nostalgiale, et näe, remember Star Wars, seda nagu väga ei olnud peale selle, et Mandaloriani kostüüm näeb välja nagu see, mis oli Boba ja Jango Fettil, aga see on nagu... Jango oli läikiv. Jah, no põhimõtte on sama nii, et disain selle koha pealt, aga hästi stiilselt lavastatud, John Favreau selle siis lõi ja siis produseeris, ei lavastanud ise. Keda ta lõi? Lõi Star Wars. Mis siis paras. Minu mõelest oli jätkuvalt, nagu ennegi ütlesin, väga kvaliteetselt tehtud. Ja, võrreldes paari uue filmiga. Ta on siis nagu 5 aastat pärast Return of the Jedi sündmuseid, ehk siis mingi 25 aastat, something miinus natukene, enne siis First Orderi sündi. Ehk siis tähendab, et New Republic on olemas olnud siis 5 aastat pärast seda, kui Imperium langes. Ja siis kogu see lugu leiab aset siis nagu sellises... Star Warsi allmaailmas, siis, kus on kuritegevus ja kuritegijad ja mingid maffiad ja kes juksed asjad.
ja Mandalorian on siis muidugi siis pearahakütte terass , kes tegelebki kogu oma elu jooksul pearaha küttimisega . ja jah , niisugune space , nagu ta on , kosmose western põhimõtteliselt , väike Firefly vibe oli küljes , arusaadaval kombel muidugi . aga mis häiris , oli see , et miks kohe alguses , esimeses episoodis , kohe alguses tuleb sinna selline comic relief tegelaskuju . ja tavaliselt comic relief sa paned sisse siis , kui sa oled tõsine , sünge , siis tuleb comic relief . siin oli kohe alguses mingi , okei , milleks see vajalik oli . aga muidu for the laughs . ja muidugi lahe oli see , et see mingi mis iganes see olendi nimi oli , kellega ta õppis ratsutama , see oli klassikaline vesterni moment muidugi . kus tüüp ületab ennast , tuletab meelde , kus ta pärit olen . niisugune räme klišee oli see , just selle puhul , et ta esimene kord kukkus . siis käis selle vanema tüübiga seal rääkimas ja ütles , et no kuule , davai ikka proovi , et sa oled ikka Mandaloorian ja vanasti käisid sinu esiisad käisid hinges selle esiisade jõu , et nüüd ma suudan otsustada . ja siis lihtsalt hüppab niisugune aeglasem kaader , ta hüppab sinna peale ja siis ratsutab see . ja aga see vanamehe häält tegi kusjuures Nick Nolte . Vanamehe häält teeb Nick Nolte muud häält ei saakski teha . Mikk Mägi jah . aga lõppu me ei saa spoilerdada , aga lõpp oli what the fuck . oli tõesti . see on kõige üllatavam asi , mis kunagi on olnud üheski Star Warsi filmis või legendaariumis tõenäoliselt . Kapten Kirk või ? Prinsess Leia . et selle nagu asja peale on ilmselt nagu varem tuldud kuskil filmides , aga keegi pole seda varem rakendanud ja siin tehti see ära . Darth Vader võtab riista välja . ta on ammu ilma surnud juba . jaa , on küll , jah . Surnud , jah . Darth Vader ? kui sa leiad vastavalt viis aastat pärast Return of the Jedi , et siis ta on surnud , jah . me ütlesime , Emperor on ka surnud . ei ole , me teame , et ta on elus . no nüüd , jah . Rick ja Morty uus olemuga saab . see oli päris huvitav . mina ei ole näinud , ära spoili . mina ka ei ole näinud . sina oled näinud , ühesõnaga , selge . nii et me ei räägi sellest . hea oli igatahes . ma olen lugenud , põhimõtteliselt eile taheti mul ära spoilida ja siis ma ütlesin , et aga ma juba ju tean , et see on hea . ja siis nagu , et jah , aga seda ma tahtsingi spoilida no, . et nagu hea on , siis nagu mingi jaa . See , äge . see võiks tulla nii kolm hooga korraga välja nagu Netflixis ja siis vaatad jutti neid , võimatu oodata niimoodi , okei , ühte episoodi mitu korda vaatad , see on kuidagi hästi tihedalt kirjutatud ja mingit paska täis topitud , sa lihtsalt naudid mitu korda seda , arusaadav , aga see võiks küll korraga välja tulla kõik , aga ja nüüd kinnitati ju , et 70 episoodi tuleb või ? jah , Adult Swim tellis ju 70 episoodi juba tegelikult siis , kui kolmas hooaeg lõppes . et nad siis praegu , aga Netflixi nimi ta kohe ei tule , et võib-olla siis , kui see uus hooaeg läbi on , et alles hiljem. No aga noh , internet on suur ja võimas , et Watchmen , jah , olete vaadanud ? ei , ma olen ainult kuulnud , et kiidetakse . ma vaatasin muide Watchmeni filmi lõpuks ära . Nii ? millise versiooni neist ? kolm pool tundi pikk mingi kolm , see on siis jaa , kolm pool tundi pikk . ei , see sa Ultimate vaata või ? ma ei tea , mis ta oli , ma lihtsalt kasutasin teatud internetiavarus ja tõmbasin selle filmi alla . Torufoorumit või ? Torufoorumit . kas seal oli see animatsioon oli sees ? seal oli nagu koomiksi neid katte oli vahele pandud . animatsioon ka siis või ? jaa , siis on Ultimate Cut okay. . sinna pandi see animatsioon sisse , mis on see animeeritud variant selles koomiksis , Tales of the Black Freighter . kus siis Gerard Butler teeb tema häält . jaa , meeldis siis või ? jah , kusjuures meeldis , ma muidugi ei vaadanud seda filmi nagu jutti ära , sellepärast et noh , peale tööpäeva on muid toimetusi ka vaja teha ja siis kui sa hakkad filmi kell 9 jah , just . aga ma vaatasin ta kahel päeval järjest , vaatasin ära niimoodi , et vaatasingi pool filmi ära , siis pärast teise poole ja ei , väga meeldis . see on DC film tegelikult . ma tean , aga ta on nagu nii kuidagi fucking deep on , et Alan Moore ja Dave Gibbons , puhtalt selle pärast  pluss ta oli 80-ndate nii-öelda külma sõja hirmudest ju , mis peeti kogu see lugu ja see maailm ja see on nii põnev ja teistsugune lähenemine sellele , mida teha superkangelastega . ja jumal tänatud just see , et need superkangelased tegelikult olid ju tavalised inimesed . jah , seda küll . ja sellest ei ole enam mingit seeriat tehtud , aga Alan Moore ise pole seeriat teinud , aga siis sama DC , kes iganes seda siis allüksus on , tegi selle Beyond Watchmeni , mis on siis eellugu vist , mida ma üritasin lugeda , aga see kuidagi hakkas selgitama asju , mis tegelikult ei vaja selgitamist , nagu ellukute probleem on alati .
pigem sa jääd nagu algupärase juurde , et sul ei ole vaja teada , kus mingi märk tema mingi kostüümil sündis , nagu see ei ongi , minu arust ka , sul ei ole vaja teada , kuidas nad Death Stari plaanid kätte said , nagu kedagi ei huvita . Nad said selle kätte , see on tähtis , et noh , aga nüüd me teame , et juhtus täpselt nii , nagu me arvasime . Keegi suri seda tehes , vau . Amazing . Aga see film on tõesti äge , see , see Jackie Earl Haley , kes seda Rorschachi mängib , täiesti geniaalne . Ja see , kes kurat seda . No nii . Night Owl'i mängis . See tüüp , kes nendes õudukates mängib . Wilson . jah , Patrick Wilson , jah . ja muidugi , muidugi komiidiani näitleja , see vot tema , teda ma ei tea . jah , jah , no see on sama näitleja , kes oli selles Walking Deadis mängis seda Neganit . jah , jah , jah , see tüüp . see ja. Aga jah , see seriaal on siis põhimõtteliselt selle järg . okei . 30 aastat hiljem . Jeffrey Dean Morgan . jah , täpselt . ja seriaal ei ole tehtud otseselt koomiksu põhjal ega otseselt filmi põhjal . Ta on pigem siis koomiksu põhjal , sest ta filmi ei võeta üldse arvesse . sest filmi ja koomiksi suurim erinevus on selle lõpp . sest see , mida Snyder teeb seal filmi lõpus , on kapitaalselt teistsugune , mis on siis koomiksi lõpp . et pärast võid selle kohta uurida . Tegelikult sa oled lõpuni vaadanud , jah . aga see seriaal on jumala äge , selles mõttes , et ma ei tea , kus te enne näinud oma kriitikat , aga enamalt teeb seda maha , et see mingi sülitab selle Alan Moore'i pärandile ja mingi tuuakse sisse mingi social justice warrior pask ja mingi rassism ja kõik niisugused asjad ja umbes niimoodi , mina seda absoluutselt seal ei näe , et see lihtsalt tegeleb uute hirmudega , kui Alan Moore'i koomiks tegeles 80-ndate külmasõja hirmudega , et nüüd tekib kohe sõda , siis Damon Lindelof uue seriaaliga , mis põhineb jälle , võtab samamoodi uued hirmud ette , milleks ongi tänapäeval kõige suurim hirm USA ühiskonnas muidugi siis , kuna seriaal on väga koomiks , siis film ka on USA keskkonna , ühiskonnaga põhine , on rassism , on rassiviha ja kõik see , kasutab seda sama elementi . ütled plastkõrred . no see ikka muidu selle filmi puhul oli see , et kui need animeeritud kohad tulid , siis ma korra pidin filmi pausi panema , vaatama , kas ma ikka vaatan õiget filmi . sest kinovariandis seda ei olnud jah , seda oli hiljem mingi DVD-le tuli juurde , et ma käisin omal ajal seda kinos ka vaatama , see oli ikka fucking äge . jah . Fucking äge ! Vau , samal ajal , jinks . mulle meeldib samal ajal lõpetada . selged pildid . nüüd me teame sinu kohta midagi rohkemat , aitäh sulle selle info . selle jaoks ma tulingi siia . Nagu see oligi . sellepärast sa tulidki . see ja see sobib , see sobib suurepäraselt ka selle saate kliimaksiks . Aga tuletame meelde siis saate alguses püstitatud saate lõpu küsimust . jah , jah . mis on see mäng , mida te mängite enne viimset tulemist ? mis oleks kõige viimane mäng ? Simsi . mis sa ütlesid ? enne viimset tulemist . Genital jousting . aa jah . Popp . Aina , ma nägin seda saadet ka , kus sa käisid seda Genital Joustingut näitamas selles õhtus . hästi ammu aega tagasi nüüd juba . ma olin täiesti , kuni põhimõtteliselt salvestatud , nagu see otsesaade ei olnud salvestatud , kuni selle hetkeni , kui ma selle mängu käima panin , ma veel olin kindel , et nad ei ole seda nõus mängima . aga nad mängisid jumala palju seda lõpuks ja üks tegi maha ja teine kiitis heaks . ja siis sellel hetkel , kui nii-öelda see vaheklipp seal läks käima , siis kõik võttegrupp , kõik operaatorid , kõik tulid ka mängima seda . siis me koos mängisime seal seda ja siis neil oli see , et kuulge , vaheklipp saab läbi kohe , et nagu tõmbame platsi puhtaks , tuli lihtsalt ära kiiresti . siis mängisime kõik Genital Joustingut . päris hea , jah . no siis sobib niisuguseks lõpumänguks . seda saab ka lõpetada . peaks jah , selle story läbi tegema , seal mul jäi pooleli see . et seal on story ka . no heakene küll . eks igal asjal ole oma lugu . jah , jah . igal asjal on oma lugu rääkida ja . ja lõpetada . ja lõpetada jah ja. . Igal lool on lõpp . kõigil , millel on algus , on ka lõpp . okei , ma arvan , et sellest ei saa vist asja praegu . Kirjutage kommentaaridesse , mis on teie lõpumäng . Tead , algupärane küsimus oli enne surma . no see on nagu see viimane mäng siis . viimane mäng sinu elus . mida sa , et kui sa tead , et sa sured ära , siis sa palun , palun pikete mees , ära veel niida mind . ja vaadates , kui kaua ma Death Strandingu tutorial'e mängin , siis see on see mäng , mida ma mängin enne , kui ma surma . siis sa pead Simsi mängima . Mart , palun lase mul see maja lõpetada .
Ragnar saab mingi 63 siis, kui ta saab sealt alast välja. Meil on ammu ilma juba see, selleks ajaks see mäng mingi... 10 järgi läbi tehtud. Ja ma arvan, et unustatud juba. Death Stranding 5 juures. Palun anna mul see võimalus oma Simsi tegelane veel uputada basseini. Mul on kus juures Death Strandinguga, praegu mõtlesin, et on sama suhe nagu Red Dead Redemption 2-ga. Et nagu ma ei viitsi seda mängu nagu käima panna ja hakata seda mängima. Kui ma seal mängus nagu juba olen, siis see haarab kaasa. Nüüd seal on häid elemente, aga lihtsalt nagu mõtled, et trää, milline töö see on selle mängimine. Ma räägelt ootan, mille ma oma Red Deadi PC võitma kätte saan. Ikka pole saanud. Ma mängin juba. Ise endaga, seda ma tean, aga... Ei, Erder kahta arut. Aga kas sul peegel on laes? Ei ole. Aga kui oleks, mis sa teeks sellega? Mängiks ja vaad. Mängiks võiteid kahte. Aga ma, noh, erinevalt sinust ma ei saa teda põhjas mängida. Ma eeldan, et sinu arvuti konstruktsiooni arvustades. Ära eelda. Nelikaas mitte, aga muidu küll, jah. Mul hakkab, jah. FPS langeb päris kõvasti. Ainult FPS või? Kas peale tulistamast langeb? Mis on tegelikult tõesti hea, et ainult esimest langeb on FPS. Sest kui sul on nagu... Nii halb nagu mul näiteks, siis ta ei mõjuta muud mängu. Ainult kaalis aegades langeb. Et ei, muud, ei teki mingi graafilisi mingi probleeme või ülejääki, mingi jamasid, mis tavalises mängudes tekib seda. Graafilised ülejääki. Mis asja? Ja kõik, kes praegu räägivad, et RDR 2 on jumala katkima mingi, ma ei tea, millest ta räägid. See ei saa aru, eks on FPS nii all? Ei, ma ei mängi madala FPS-iga, ma panin 60 peale. Panid lausa niimoodi koha. Et, no mul on siit arvuti, aga ma panen ikkagi 60 kaadrit sekundis mängimas. 60 tõuget sekundis. Lõpetame ära nüüd. Me lõssime jah mingi 20 minutit tagasi lõpetada juba. Jah, aga... Mina tõukle. Aga täpselt nagu Ragnar Death Strandingu tutorialas ei saanud ka meie siit ära. Jah. Kohtumine järgmisel nädalal, siis on lühem video. Tšau! Tšau! Tänase saate on teieni toonud Laegas, videomängu ja nohikukultuuri ülistav veebipood. Laekast võid leida ägedaid rõivaid ja muud uuse fännikaupa, mida kõlbab kanda nii pidulikul vastuvõtul kui ka kinkida vanaemale jõuludeks. Kasuta koodi LVL10, see on kood LVL10 ning saa iga ostu pealt 10% alla. Ning kui summa ületab 35€ piiri, tasub saatmiskulud Laegas. Iga ostuga toetab ka level1.ee teksti, video ja muid projekte.